สวัสดีค่ะทุกคนตื่นเต้นอะเปล่าสวัสดีค่ะคุณไฟเดย์สวัสดีคุณทีพีคุณแพรวานะคะคุณตัวสวัสดีคุณเหมียวเดสคุณการดิดนะคะคิดถึงเหมือนกันเลยสวัสดีคุณอันดิส่วนด้วยนะคะคุณตัวสวัสดีนะคะขอบคุณที่แวะมาหานะคะคุณตัวยังไงก็โชคดีกับการทำงานนะคะ นะคะเพราะว่าเป็น2ทีมที่น่าสนใจมากๆอย่างแพทแมนน่ะจาก PRX เก่าก็ไม่อยู่ Global Esports นะคะ Crystal u d o t a n All t a m คือทุกคนน่ะดูโหดนะคะก็ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะเป็นทีมที่น่าสนใจมากอย่างเมื่อวานเนี้ยหลายๆคนนะคือแบบว่าเห็นด้วยหมดเลยใช่ไหมว่าฟูเซนนะกับหนงชิมจะชนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีใครเดาถูกว่าเกมจะออกมาเป็นยังไง นะคะวันนี้เจิมทีมอะไรดีคะพี่เตแพนด้าว่า GE ชนะนะคะอ๋อยังไม่ได้เปิดเสียงค่ะเพราะว่าบางทีมันมีเพลงขึ้นมาแล้วจะโดนลิขสิทธิ์นะคะอย่างนั้นเนี่ยแพนด้าแจ้งว่าเดี๋ยวจะเปิดเสียงเฉพาะตอนแข่งเกมแล้วกันนะเออยังไม่ได้เปิดค่ะเพราะว่าเพลงติดลิขสิทธิ์แรงมากนะคะอืมสวัสดีคุณใหม่นะคะสวัสดีคุณตุกๆด้วยนะคะน่าดูมากตื่นเต้น เอ้ยเราจะเจอคนละทีมอย่างนั้นเหรอ ได้เลยค่ะเดี๋ยวนะ ทีมไหนจะชนะ เขาบอกว่า ตอนนี้ที่แคสเตอร์เขาพูดอยู่ก็คือบอกว่าเป็นทีม Paper X ย่อมๆเลยนะคะ คือเก่งมาก แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เลยอยากเห็นเหมือนกัน ก็เลยว่าอยากจะดูนะคะ แล้วก็เจนตอนนี้เนี่ยก็โหดๆนะคะ แล้วก็ DFM เองเหมยอี้ก็อยู่นะคะ จริงๆแล้วก็เป็นค่อนข้างเชียร์ทีมญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะอยากให้ทีมญี่ปุ่นไปไกลนะคะก็เชียร์ DFM นะคะเพราะว่า DFM ชอบเหมยอี้นะคะเซต้าไม่ได้มีคนที่ชอบเป็นพิเศษนะคะเพราะออกไปหมดแล้วโจม GE อุ้ยแพนด้าโจม GE เหมือนกันมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทีมเป็นยังไงบ้างอะตั้งแต่แบบเปิดโรสเตอร์กันใหม่มาแพนด้างงไปหมดเลยว่าใครเป็นใครนะคะน่าจะได้เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวแพนด้าเปิดให้น่าจะขึ้นเสียงกันแล้วนะคะน่าจะไม่มีปัญหาแล้ว GE 21แพนด้าว่า GE 2อุ้ยโอ้ GE 21เหมือนกันค่ะสวัสดีคุณซิลสตาร์นะคะเอาจริงเชียร์เมย์ลองก็น่าสนใจแต่อย่างที่บอกอะแพนด้าว่า GE น่าจะลั่นหลังๆอยู่คือบางทีแล้วว่าเริ่มเกมมามันกำลังอย่างแต่ละคนก็ยังจะแบบว่าใช่งงอะไรอย่างงี้ใช่ปะไปเอาตัวหลบก่อนรู้สึกว่าเราได้เกะกะเลยเกินเอ้ยทุกคน cover เร็วนี้เป็นทีมของประเทศอะไรนะคะเอาจริงแพนด้ายังไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับทีมนี้เลยเชียร์ GE Pro Force เลยเอาจริงแพนด้าสำหรับทีม GE แล้วว่าแพนด้าชอบ2คนนะคะแพนด้าไม่ได้ชอบแฮกแมนขนาดนั้นนะแต่ว่าแพนด้าว่าสำหรับแพนด้าชอบอูโรตันนะคะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัย
นะคะแต่ว่าชอบอูโรตันกับคริสตัลนะคะรู้สึกว่าเล่นคริสตัลรู้สึกว่าเล่นฉลาดดีนะคะแต่อูโรตันนี้คือเล่นสนุกดีนะคะวันนี้พี่เต้นแล้วยาวๆเลยใช่ค่ะก็เดี๋ยวไลฟ์2คู่ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วช่วงค่ำๆวันนี้นะคะจะมาร้องเพลงโอ้ยแต่ว่าวันนี้คนน่าจะไลฟ์เยอะนะคะแต่แพนด้าก็เรื่อยๆนะวันนี้ตอนแรกว่าจะมาช่วงบ่ายเนาะแต่ว่านอนไปแล้วค่ะช่วงนี้รู้สึกร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยนอนก่อนนะคะVL สังกัดญี่ปุ่นครับแต่เข้ามาในฐานะทีมเกาหลีสวยสวัสดีคุณ AJ ด้วยค่ะของผู้เจอทีมเอ็กซ์เชอร์มาสิสเตย์ของคุณยายคุณเลยเจอโอ้ยขอบคุณนะคะสวัสดีคุณชัยยันคุณชัยยันด้วยนะคะกำลังจะบอกว่าข้อมูลอัดแน่นมากนะคะยังไงก็อ่านได้เลยนะแพนด้าคงไม่ได้อ่านแชทนะคะขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยนะคะคนไหนที่ไม่ทราบก็พิมพ์ได้เลยอ่านได้เลยอุ้ยคมสวยดิดังนั้นเนี่ยคนในวาเรลนี่คือเป็นเกาหลีหมดเลยเหรอคะแพนด้าไม่ค่อยทราบข้อมูลถ้าเสียงแข่งเบาไปดังไปยังไงแจ้งได้นะคมใช่ปะแพนด้ารู้สึกว่าอูโรตันแบบว่ายิงสนุกThey might not be used to losing, so they've got to navigate all of these problems. As that is a cheeky round, rather, to come to GE, and now we'll have a bit of a listen into them. They smoke. I just shoot the pit. I can recon for you. เดี๋ยวนี้เขามีระหว่างเกมเขามีอันนี้ให้ด้วยเขามีแบบว่าไฮไลท์คอมให้ด้วยน่าสนใจมากเลยตอนที่เมื่อวานในตอนที่ฟูเซนเล่นแล้วเขามีไฮไลท์คอมให้ดูฟังไม่รู้เรื่องเลยวุ่นวายมากเสียงคนไทยในคอมวุ่นวายมากแต่ดูแบบว่าดูมันมากเลยนะคะอุ้ยสวยดิโดนแน่ไอพี่ชายทำThis is what you want to have, building up that momentum after the thrifty round being picked up. Can Shuna find some damage though? That's the question at the moment. Has picked up this Phantom. The right timing, but Autumn. สวยนี่คือยิงสวยค่ะไม่ได้เชียร์นะเอาจริงๆนะถ้าถามแพนด้านะแพนด้าก็เชียร์ GE นะคะแต่ก็ไม่ได้มากกว่ากันเท่าไหร่นะคะอย่างที่บอกนะคะยังไงก็ในแปซิฟิกนะคะก็เชียร์แค่2ทีมเท่านั้นแหละค่ะก็มีทีมไทย2ทีมนะคะทีมไทย1ทีมและเขยไทย1ทีมนะคะก็เนาะ PRX นะคะกับฟูเซนอยู่แล้วนะคะตอนนี้ฟูเซนกำลังมาแรงเลยแพนด้าต้องดูย้อนหลังเอาเมื่อวานเนี่ยอุ้ยสวย We'll take it anyway. Oi. And GE will find 2. So now we look for a little bit more stability in the beginning of this map. Of course, Varel, you would assume definitely not expecting to get thrifted come the second round. You know, when I look to this team and I look to the style of play that they're going to be coming in, right, they are going to get aggressive on one side of the map. If they're losing a player, they're going to want to take space elsewhere, right? They have a very big understanding of the macro aspect of this game that they want to be playing in their 1 year of Valorant play together. That Pilsky highlighted earlier, of course, but in this caliber, in this area, are they really going to still be able to deliver that? Early showcase of the operator here for Klaus should be a little bit of changes for GE, even maybe not, as Shuna finds a double opener. Yeah, Shuna instead. ไม่ค่ะพอดีว่าโอเวอัปเดตแล้วแพนด้าหาแชทไม่เจอค่ะมันมีสตรีมแลบแชทกับมีแชทธรรมดาที่เพิ่มเองนะคะงงค่ะแล้วแพนด้ามันมีสตรีมแลบโอ้ย Oh, but Crystal still finds it instead. Now you'll be able to open up the B site that quick. And how do you do this with an operator though, right? Klaus, a single blindside, LP, no utility to speak of, and a judge in hand. Maybe you want to try and change weapons if you possibly can up at the tower.
G's just not สวย letting ดิ up. Nightfall, more เจอแล้ว ability ส spent วย in. Yudotan locking it down towards the top. No chance for เฮ้ย Varel to answer back. That's really nicely done แต่ from ดูตึงอยู่ GE เนาะ around the map, อาจจะ understanding that ได้ they're going to เป็ play น together as a team to ได้ try ออก and คะแน get น out ตาม these ที่ trades as well when you consider the ตามที่ first คุณ opener, ใคร right? ตุ๊ It ก removes บอกปะ Batman, it removes Autumn. ที่ You've เจอ got ไว้ a สอง couple ห of นึ่ง key ปะ components ใคร that เจ you're อไว้ looking ส to องห gather นึ่ง some นะ space, to gather some entries. น่า and จะ they do pause ไม่แน่ใจ a ว่า little ทีม bit. ไหนจะช And นะ again, แต่เป็น if ไปได้ you've ว่าจะ done ส your องหนึ่งนะ homework คิด on ว่า this Varel ดูตึง team, อยู่เหมือน it กันนะ does not matter the map. Expect that they're going to push an extremity when they lose members. We're already seeing this right now. It's something that comes to mind in the offseason against T1. T1 had a fundamental understanding that that's what Varel do. They got the better of them a lot. GE, I'm already seeing that they know this. อันนี้ก็คือ So many of those lessons learned throughout the offseason. อุ้ย Of course, มา Varel แล้ว not ของ backing แรง down. This time with a Judge and a โอ้ Guardian. ตุกตุก Yep. เติมแล้วนะ Next buy. ถ้าเติม It's ถูก cheeky. ให้ราง It วัล can get the job done. Don't get me wrong. You got that judge real close towards เติมถูก B-main มี at รา the งวัล moment. ให้อีกแล้ว Cinder, นะคะ he's not going to be able to bite for that one. You'll hear the TP วันนี้ now ไม่ from สำคัญ also นะ to the แต่พรุ่งนี้ B-side of สำคัญ the ม map าก now, all GE. ใช่ปะเอ้ยมะรืนบ้างมะรืนหรือพรุ่งนี้วะ This outline has been doing จำไม่ so ได้อ่ะ much work for the team วันหนึ่ง as อ่ะสัก well. วันหนึ่งอ่ะ Slowly slicing the pie. See if the target gets ฟู revealed เซน DRX first. อ่ะ If you do go อันนั้น up น่ะ towards สำ the คัญเลยนะ Vampires Global and you're walking towards ถ้า June สมม with ติ the ว่าชนะ Guardian, ได้ he is นี่ one ก็คือ away แบบ from ว่าแบบ Nightfall as ปู Evolution ทางเลย comes นะ out for Yudotan now onto this พรุ่ง A นี้ side. ใช่ไหม As you mentioned that, แพนด้าก็จ Right ำ through the ง top งๆเพิ่ง heaven, ตื่ trying น to get นะคะ that as they approach out from โอ้ย main. อ่ะมอง Unfortunately, not able to find สวย too ดิ much. Just clouse into the corner now, โอ้ย hoping โดน for a แท็ก right หัวไป click, หนึ่ but ง it's ที not happening. It got Yudotan down to 3 HP, but with that evolution, he's just going to heal up right Oh back my to god oh 100. yes It's a little bit disgusting โอ้โนตัง sometimes. มีอันติอยู่ You are done by for โอ้ Klaus, but we do เลือดกลับมาใหม่เว้ย Yeah, right as you are. Still, though, Evolution could be quite pesky working against โอ้ Varel. my god Little trio trying to approach out from main. เซเนลแพ้ฟิเรียแบบ One ช็อก from โลกเหรอ screen, Cinder. เห็นเขาคุยกันอยู่เรื่องฟิเรียเหมือนกันค่ะ แพนด้าก็ยังไม่ได้ดูเลยซึ่งปกติแล้วอะตอนนี้มันแข่งซ้อนกันเยอะมาก Quickly dealt with. แพนด้าเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ Dispatch of yet another ของ LP Legion timing อื่ in น with นะ the Sheriff. Now Asuna finds a shot, but at this Oh, point, nice. way too low, way too much to do. GE with another round win. And this is the point in time where I think to myself, all right, Varel, you got thrifted in the second round. You've lost a couple ก่ of อนหน้า other นี้ตอน rifles. ที่ It's time Pacific ยัง for a ไม่มา talk. นะคะ It's time ดู to have a อเมริกา discussion ทุก with the coach แมตช์เลย to แล้วก็ดู figure out what EMEA you're ต gonna ลอด do. เลย And it นะคะ comes in ดูตอน nice ไหน and อะคะ early. ดู We ตอน are ทำงานนะคะ hopeful for them that ตอน they're ที่ gonna be นั่ง able to เรียน try and pick ก่อน something เรียน out ที่ on นั่ง this ทำกันบ้านอยู่ this ก็นั่งดูไป defensive ด้วย side at the moment now. They got the rifles แต่ back ตอน in นี้ play, นะ right? จีนก็ What มา are แล้ว they นะ gonna คะ try and ดู figure ไม่ out ทัน that นะคะ GE is doing? Because it's kind of cut ตอน and นี้ dry at the moment ทุก from รีเจน GE. เริ่มแข่งกันหมด They're แล้ว using the usage of the Yoru, nice in my mind from จีดู Order. ดีอยู่ He's จี keeping ดู interest ดี around this B side of the map and coming back over คือแพน towards ด้า A, กำลัง but คิด they're ว่าแบบ staying up together slowly as a team, trying to maximize ถ้า funds สม for ม the ติ utility ว่า that they do เล่น have up ให้ their เข้ากัน sleeves ได้ and หน่อยอะแต่ trying ละ to คน just เนี่ยเก่ง figure มาก out where นะ might be weaker side of ถ้า Varel, เล่นแบบ who จั is บทาง positioned จับอะไร where. ได้อย่างเงี้ย So it's the time เป็น to ระบบ really มาก change กว่า things นี้ up. And again, right, I เข้าขา mentioned กันกว่านี้ Varel แพนด้าว่าเก่ง not เลย really อะ used to losing, เป็นทีมที่ right? น่าสนใจ They're มาก winning เอาจริง everything ๆอะแอบ already คิดอยู่ว่า essentially. They have a little slip up at the end on their road to ascension, but they managed to come back and they managed อัน to นี้ win. พูดแบบเป็น They กลาง got เลยนะ flawless in ถ้า their สมมติ run, ว่าฟู and เซน now ยัง they're แบบ here. ว่า They go up ยัง against GE. You ยัง know แบบ they're ยัง feeling เขาเรียกว่า confident. อะไรเดีย But it's ไม่ always ทัน different อ่ะ when you get ตาม into ประส the บการณ์ server, เรื่อง when การ you see this การ crowd, แก้ and แผ you น feel the ทำตามเกมไม่ vibrations ทัน in the น่ะ arena มี here. สิทธิ์ได้เลยนะเพราะว่า That's แพน what ด้า it's รู้สึก all ว่า about. They're feeling that now, Quack. 5 rounds in. ทีมอื่นเดี๋ยวเขาดิสซิพลินเยอะกว่าเรา Family right here in the stands watching you. เรานี่แบบเอาจริงอ่ะ Everything ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าแมคานิกเราอะเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ฟังที่ครูเขามาพูดด้วยเนาะอย่างทีมโค้ชครูเขาบอกอะซึ่งก็เห็นด้วยนะสำหรับเราเป็นคนดูอย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบว่าอีโก้พีคเยอะแบบว่าเล่นละเอียดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังแบบมีนี่อยู่ สวัสดีค่ะคุณเอมเมอรัลด์สวัสดีคุณซีร็อกซ์ด้วยค่ะ Autumn one away from the มาค่ะ defensive มา left วัน likewise ปาร์ of ตี้นะคะ Klaus. วันแน่นอน On the แพนด้า expectation that this สะดวก might be แล้วนะคะ วันเสาร์ very ไม่มี big เรียน pickup นะ for ช่วง GE เย็น to scale in towards the site, to sniff it out as well. ยังไง That ก็ front จะต้อง cover มา should ค่ะ permit the orb gathering วันธรรม for ดา Autumn, แพนด้า and มี you เรียนทุ should ก know วัน in เลย Varel's นะคะ head now that this ก็เลย was going มา to ดูไม่ได้ potentially เสียดาย happen. มาก But you ไม่งั้น gotta ก็ think จะ to ดูให้หมด yourselves, เลยนะคะ with the information
revealed over to the B site. Is that where ลุง JD's ทีม ending? ตัว They've เอง been มาก teaming กว่า over to พี่ the A site to look to end there. You're not seeing too much สวัสดี shuffling คุณ at ภู the วิท moment ด้วย from นะคะ Varel either. เรื่อง Hundred Thieves ใช่ไหมดูดีค่ะดูดี That's where I get a little bit nervous. This สวย outlaw ดิ upgraded to an op,
The shot goes through. รู้สึกว่าสมัยก่อนอุลตร้าตันจะเล่นเป็นอะไรนะเล่นเป็นดูริสเยอะเนาะเพิ่งเคยเห็นตัวใหม่ GE are selling a fake towards this Bravo location and Shuna is falling for it. There's a problem right now. LP needs help at A. โอ้ยสวยดิเราเจอแล้วนะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ Oh my god bro just absolutely mowed them down snake bite burning at the feet against Patman. Oh no bro no why Oh shit a second shot through the engine block. More one more 1v1 against Sexy. หลบแล้วนะคะ Spike on the ground. Not too much time, and unfortunately, that will be it. Barrel has managed to stem the bleeding. Oh my god, what was that? Crazy. That is absolutely disgusting on that time. What the heck? With that nightfall from Shuna. เกิดอะไรขึ้น Earlier, right? Picking it up potentially at the tower earlier on in the previous เขาชื่อว่าอะไรนะ round. Available right On now. Seal. And unfortunately for โอ้โหเอาท่ายิงดีแล้ว a little bit too long to get into โอ้โห the เจอ timing on LP's toxic คือ screen. ด้วยความที่โลเพราะว่าเจอม่านอันนี้ไปเนาะ And I mean, what, 4 on the nightfall, and even beyond the grave, the เจอม่านพิษเข้าไปนะคะ for your 4th kill there. เข่าอ่อนไง Breath of fresh air พอมีม่านพิษแล้วเข่าอ่อน defensive side. Oh yes, looking a lot like that Omega fighter, but right now it's gonna be GE going on the offensive as well. Maybe another big dimensional drift over onto B site. แต่ก็ยังไม่เท่าท่านนะคะ LP with this change up at the moment. He's at this B site in amongst the toxins, but sexy for Patman. That was how Varel took them down the pistol. เวลาเขาไปนู่นกันหมดแล้ว โอ้ คือจริงๆทำเกมดีแต่ execute แบบน่าเสียดายนิดนึงคือแบบเล่นฉลาดนะแพนด้าว่าแบบอ่านเกมดีมากเลยอะแต่ว่าตอนที่พีคออกมาแล้วแบบว่าโอ้ชิตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าตึงรู้สึกตึงมากจริงๆ2-1 แน่นอนแต่ไม่รู้ว่าใคร2ใคร1Angles in check, but movement too quick coming out from Klaus. Very nicely done from สวัส Varel. ดีนะคะคุณอเล็กซ์ 2 in a row. ท่านเนอร์1อยู่แล้วจริงนะเรื่องยิงเนี่ยโอ้ยเสียดายมากเลยค่ะไม่ได้ดูสดเมื่อวานแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าเป็นเพราะว่าแพนด้าไม่ได้ดูเมื่อวานด้วยหรือเปล่าถึงได้ชนะขาดถ้าแพนด้าไปนั่งเชียร์ DRX กับฟูเซนเนี่ยเราจะชนะหรือเปล่าคะเราจะไม่จิ้งเขาใช่ไหมก่อนที่แพนด้าจะนั่งจะ watch party เนี่ยแพนด้าจะสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลให้ก่อนนะคะว่าการดูของเราจะไม่ไปทำให้จิ้งคนอื่นเขาแต่ว่าคือแผนน่าเราดีอะแต่ execute อยากพลาดเป็นนิดนึงตรงที่ว่าไฟ power เขาโหดอะเห็นปะแต่โอเคเลยค่ะคือไฟ power ฝั่งวาเรลอะโหดมาก hell of a lot of utility for Varel here. Boombot can clear a bit of the pit. You got the paranoia that you can go in together as well, and Yudotan's quite low. Does have the cross cuts available. เป็นน่ารู้สึกเหมือนไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยอะแต่ว่าเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อ3 วันที่แล้วเองนะอุ้ยเซฟเลยไม่ต้องลงมาหรอกจริงสวยดิโอ้ nice โอ้ nice โอ้แพทแมนยังไงแพทแมนนี่เล่นฉลาดจริงบอกเลย so you don't really have those traces that you can immediately follow through. It's the audio cue and the spam to come out. Very nicely reallocated for Global East. จริงครับเพราะว่าผมก็ดูย้อนเหมือนกันโกมาพรุ่งนี้ใช่ไหมคุณจีนอคุณเล็กแวะเข้ามาชมพี่เตโอ้ยขอบคุณนะคะแต่ละคนแบบว่าชมเซิร์ฟเวอร์เชียวสวัสดีค่ะคุณสวนมานั่งดูแข่งด้วยกันไหมคะทีม2ทีมนี้ตึงๆกันมากเลยค่ะไม่ขาดจริงๆผมมารายงานว่า GE อุ้ย GE เหมือนกันนะคะแพนด้าเองก็เทียร์ GE ค่ะแล้วก็แมตช์ต่อไปนะคะเชียร์ DFM นะคะเชียร์ทีมญี่ปุ่นอยากดูแต่ต้องทำงานยังไงก็โชคดีนะคะเวลยังไงว่างๆก็แวะเข้ามาหากันได้ค่ะ
เด็ด MEA EMA เขาพูดอยู่เหมือนกันค่ะว่าสนุกเอาจริงๆช่วงนี้สนุกมากเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มเนาะQuickly breaking down the site, but still sight lines open. What is this? The Guardian shot. A snake bite to kind of slow things down, but Suna still able to land them through. Global trying to hang back. You are divided. เราออก Huge casualties sustained, and they're trying แล้วบา to กี้ด้วย hunt เนาะ down for yet another pick, trying to work around this cosmic divide. Klaus just watching for security, and he's right on. That's really แล้ good วว่า crosshair ไฟ placement to come power from varial Klaus ก็ there. โหดมากแพนด้า And just ถ้า really พูดตรงๆนะ discussing แพนด้า utility ว่า to come GE through แผ from นดี Varel กว่า ultimately, right? They get the snake bite down, which brings คือ the เหมือนแบบดู vulnerability เข้าใจ in, ความ and the คิด lesser นะ weapon แบบ they ข can นาดแพนด้า bring เล่นไม่ down เป็นอะ very แพนด้า quickly. ยัง The รู้สึกว่า Nation เฮ้ยดู Break แบบ involved เข้า in ใจ there as ว่า well for good measure. เข้าใจว่าต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย Position from Varel แต่ in Varel towards นี่ the คือ B แบบ side, ว่า but we've got Global again. I think a little ไฟ bit too power slow on the กับ back of the reflect utility. อะ Got ดี the มาก ammo เลยอะ that comes out, and they try to go in a little bit later, but it's not in tandem, right? It's not คม getting the มาก back จ of ริงๆอย่าง the ที่ B บอก side space with a TP โอ to เค come คือ out from Autumn, for ขอ example. ทำความเข้าใจนะก็คือคนใน Varel ทุกคนเป็นเกาหลีหมดเลย แต่ว่าเจ้าของเป็นทีมญี่ปุ่นเหรอคะ อย่างนี้ปะ That's fantastic for Varel as well. Quickly ไม่ได้แบบ catching มิ onto กซ์ these ใช่ไหมแบบ bruises, แต่ but ว่า right ถ้าเป็น now, น่าจะเกาหลีหมดนะ ถ้าดูทรงแล้วเกาหลีส่วนใหญ่ก็จะพูดแต่แบบเกาหลี Yeah, เห not มือน really กัน seeing too much from them at the moment. Ultimately playing around B and TPing towards A. You got to be really careful in these moments as Varel too, right? What do your adjustments look like? You've got LP playing Spotto essentially towards the top of tower, thinking better of it at the moment, but they don't see anything. But you're not being too อยากดูด้วย aggressive ผมก็ as ทำงาน Varel ฝาก as พี่เต๋ well, พาให้ right? ฟัง Only ด้วยนะ now the 1 minute mark. ได้เลยค่ะ Starting to shift โชค what's ดีกับการ happening ทำ on งาน the นะคะ extremity ทุ of กคน B. And แพ again, นด้า just เข้า wanna ใจ talk ว่า about วันนี้ they're ก็ a วัน team that will วัน always ศุกร์วัน want สุดท้าย some เนาะ space if they're missing information. แล้วก็ยังไม่ได้เย็นมากนะคะ posed against GE. เดี๋ยว Threats เจอ being กันนะ sussed คะทุก out คน with จุ่ม that จุ่มไว้ได้ หรือก็ค่อยกลับมาดูกันด้วยกันได้ space being gathered. Meanwhile, โอ้ยเจอไวเปอร์อีกอะ hung back with the snake bite being tossed out by LP again. Look at the rotations though towards this B site at the moment. Zexy maybe thinking better of it to be the fourth member to get on over here. LP has to get out of the tower. 30 seconds to go now for Global to end at this B ส site. วัสดีอบศพค่ะ A lot of information retrieved. ตัวเจิมศักดิ์สิทธิ์มาแล้วอบศพตัวเจิม Has a ศัก good ดิ์สิทธิ์ idea, but it all comes down to how well they receive สวยดิ it. The outlaw going through. สวยดิ LP going down. Heaven claimed. And it's ส Global วย coming through, looking for the spike Planting, plant. Autumn planting. claiming more heads โอ้ย as จริง we ถ้าเล่น speak. ถ้าเล่นส First โล ball น่าจะ accuracy น่าจะ from a ได้อ couple ยู่ of นะ these GE members there. จังหวะ Absolutely สโลได้อยู่ perfect. แต่ And ถ้า now ว่า this is fast again another flipped หลาย round, รอบ isn't it? ที่เล่นแบบ GE เล่นเร็วนี่ info คือ on แบบว่า one player and Shuna แล้ว on โด the น chokehold. สกัดตลอดเลยอะต้องค่อยๆเล่นเนาะดูดีอยู่ Just trying to find a little bit more. GE ชนะครับเจิมให้แล้วโอ้ย GE แพ้แน่เลยอะทุกคน A fortified sexy able to find the tool, but unfortunately going down to the elevation angle. Shuna though, โอ้ nice slight double, but not enough as Autumn โอ้ comes โห back แต่ละ in. คนแฟร์พาวเวอร์โห Yeah, a ด lot of มาก those positions at the moment สวัส in ดี that นะคะ round คุณ for First Varel. Individual. Not a lot of trades to potentially come out from them. I'm looking at that 2 versus 4 as well, and it's a bit ส of วั a สดีทุก split คนที่แวะ retake, เข้ามาด้ว right? ยค่ะ We've seen a lot of good strength in Oh, numbers from เทรดกันดี Varel จริง playing on the back of each other, getting the trades. Rounds like this, a bit absent of that สวย variety. And it was the lesser buy from Global Esports as well, which อ๋อ a แพ little ทแม more น stability เลื่อนโล coming ด้วย their เนาะ way into this สวย attacking half. That's 6 that they've found. Nice but tighten up อุ้ย from Autumn there. Understanding, you know, in แต่ละ all ทีม of โห his ดมากเลย experience โอ๊ as ทุก well, คน right over in CN, that there's always opportunities for growth, always opportunities to do better as Shuna opens this round on a crystal. They're gonna need to tight on the lot เอ้า more โอ้ย right now. This อุ้ย toxic screen โดน working ของ so แอบแห much ละเข้า against เร็ว Global แล้วรู้สึก Esports. ว่าไม่รอดตลอดเลย More sheriff shots and โดน everything. อีโค through ปะเนี่ย LP, working himself into the off angle, but here comes Autumn, here comes Javi. Trying to break through the top of Ram Klaus. โอ้สวย Trying to do his darnest, but it's not enough. ไปนู่น And แล้ว then Lucinda was วิ่ง here because of the utility that he used a วิ่ง little เบ bit earlier บี้ on, so it's a very เขา heads น่า up จะรู้ play แล้วนะคะว่า from มา them to get over towards this B วิ่ง side. ตาม No หลัง from มา the เลยทีเดียว shadows for Cinder anymore as that's แพท used. แมนยังอยู่ไว้ใจ Should ได้ look เสม for อ the good close here you'd expect from Autumn and Patman when you ประสบการณ์เย consider อะ those names in this roster. It is very ออฟสบู่ scary. กับรุ่นนายอย่าเจอไม่ทัน Should แล้วจ not be ริงๆค่ะ dropping this one. ขอ Poison เล่น Cloud เอาสาย onto เล the ยนะ spike. แพนฟอลอง You've got the snake มี spike ของ for ครบ Pat as เนาะ well. ยังมีพิษแล้วก็มี Very สโมกอยู่ difficult อีก for นะคะ Cindy ก็น่าจะได้นะตานี้ไม่น่าพลาด The นะคะ talk of the town, Autumn. The champ of the 1v1s. Here comes Cinder, the challenger. เจอแล้ว B hops over, but positions noted as well. Ooh. GE
GE now stuck up, elbow to elbow. We'll see if Cinder can do much, สวย but unfortunately not enough. As Autumn crouches โอ down เค for the headshot, เกือบ GE เกือบ look ครึ่ง to ทาง take แล้ว this first ที half. นี้เดี๋ยวลองดูนะ We ว่า hear เรา it at the จะ end of บุ the กได้หรือ last เปล่า round, นะคะ right? From Autumn to tighten up. กำลังคิดอยู่ว่า That แพท felt แมน very, very ไว loose and เปอร์ sloppy from ก็น่า GE จะ going in towards that น่า A จะ side คุ in ม the สายได้ very โหด beginning. ๆมาก A อยู่เหมือนกัน gorgeous haunch อ๋อ that comes เจอ out ฮอน from Shuna. Capitalizes หลบ with the ยาก kills เลย to come in there. But the 5 versus นี่คือเหตุผล 3 นะคะที่ท่าน very ยิงฮอน quickly, ต and ล I อด mean นะคะ very quickly, turns into a 2 versus 1 there back to GE. ท่านยิงฮอนก่อนตลอดนะคะ And now there's 1 round remaining แพนด้า in ควร this จะ half. ทำบ้างนะคะ Couple of แพนด้า items นี่แบบ for Varel to เวลา make it เจอ good as ฮอน well, แล้วแบบ right? โลกตลอด Nightfall, นะ dimensional เจอของ drift. มาแล้วไม่ยิงนะคะ Definitely โล wanna ก see โล how ก they're going to use them in this sort of round. Is it going to be สวัส early ดีคุณแมวด้ว stalling? ยค่ะ Is it going to be for a post plant? GE 20โอ้ยตายละ How's เจิ it ม looking ซัก for แรง them? เชียว จะไหวเหรอ There's that drift to come out from Klaus over at the A site, scoping out everything, seeing that there's nothing really there. เฮ้ยดิอย่าเพิ่งออกดิ That was what GE was doing ages ago, though, with the early round pressure. This time, backing off the Oh. TPs. Maybe audible. เกือบเดินแล้วเมื่อกี้ It's a nice bait and switch opportunity for Varel in the garage at the moment. เห็นเขาบอกว่าเมื่อวานนี้หน้าไซต์ของโคโรนี่คือยิงเพื่อนตัวเองด้วยใช่ไหม Oh my god Oh my god almost there He's gonna diff Autumn in that Yoru battle. But once again, another slight fake. Most of the GE players are all towards middle now. โอเคนะคะ 40 seconds Nasa to make some Heaven. adjustments as it's the garage control yet again for Zexy. Slips back Oh. on in. Shuna taking out Patman. Looking a bit better for เป็น Varel, but TNT just for the millisecond, right? แพทแมน Cinder พ falls. ยายามมา Where do you think GE are currently lurking และนี่ about? คือ 'Cause มา look, เฮเว่นแล้ว it's เจอ Alabama สวยดิ complete wrong way. Just so versatile. Every เจอ single กี่ move ตัวนะ all across เจ the อคนหนึ่ง map. เนาะ Varel are ยิง stunned and confused, but here comes the Nightfall Shuna. แต่ว่าไม่รู้ Trying ว่า to อีก keep คน them อยู่ at ไหน bay. เนาะ The rest of the squad arriving just on time. โอเค Individual prowess. Need to see it from every member alive in this round at the moment, and need some ตอนนี้ coordination 3-3 in นะคะ my mind for Varel for 3-3 this โค้ดแพน retake. ยังไงเข้าไหม Zexy ซูนา got เข้าไหม quite afforded to him as well. Paint shell, satchels, โอ้ everything. โดนของ GE though trying to buy that time away from the spike. More stars and everything tossed over the อุ๊ยไม่เห็น screens. ด้วย And นะน่ะ here comes Javi. Silent movement, สวย but it's Crystal not needed. Crystal! What a spray on that เรารู้ Phantom. แล้ว Off ว่าอยู่ towards elbow, and the footsteps are already heard. ส Shuna วย with a desperate effort, but unfortunately shut down at the end. It's GE with an 8-4 สวัส first ดี half. นะคะคุณนารุ Another มิ recovery for them as well when they're losing these opening players. เดินมาทัก Another ทายครับ 4 ต้องไปประ versus ชุม 5 ต่อแล้ว conversion. แล้วเจอกันนะคะ Autumn being felt วันนี้วัน first, ศุกร์เนาะ but the team ก็ comes back. ขอให้โชค I ดี think กับ a การ lot of ทำงานค่ะ แล้วเดี๋ยว people, เจอกัน when you think about this global นะคะ ที่ roster, แน่ๆพรุ่งนี้ you เจอกัน think ค่ะ or พรุ่งนี้ you เจอกันกับ forget rather what Crystal was อะไร able นะ to do before he joined GE as well. How impactful พรุ่ง he นี้ was เจอกัน in his นะคะกับ ascension เซนและ runs เดีย over เอก in นะคะ CN before coming over towards แล้วก็ Pacific. เดี๋ยวคืน He นี้ took น่า on จะ the mantle ร้อง of เพลง an ช่วง IGL ค่ำ role นะคะ as well, which drew him back a little bit from the fragging power. He's been in my mind สอง released คู่อยากเห็น as 3 แมปทุกคู่ opportunity OT to เอ้ be ย released พอ on this แล้ว roster เต now with Javi taking the เอ้ย mantle of มัน the มีคู่ IGL. ไหนที่เขาจะเล่น And บลี if ช he หรือ can เปล่า go back into มันมีคู่ไหนจะเล่นบลีชหรือเปล่าแพนด้ายังไม่เคยเห็นคนแข่งบลีชแบบใหม่เลยตอนนี้แข่ง อ๋อ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือจะดูแข่งถึงเย็น2 คู่เนาะ พอแข่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ร้องเพลงตอนค่ำๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอให้กับเมมเบอร์อบสร้างบอร์ดจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ช่วงพักเบรกของเราไงกับพี่เตได้ไหมทำไมต้องป่วยตอนนี้ด้วย ช่วงเนี้ยคนป่วยเยอะ เอาจริงๆแพนด้าเองก็ไม่ค่อยสบายค่ะ พูดกันตามตรงนะจริงๆตอนเนี้ยคือแบบตัวอุ่นๆแบบตัวร้อน แต่แพนด้าอยากร้องเพลงมาก เอาจริงๆอะถ้าคุณแพรวาไม่ได้ทักแพนด้าก็อยากร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้แพนด้าก็ไม่สบายเหมือนกัน อุ๊ย ลืมเปิดเสียงมา Yudo Tan
And Autumn over at this โอ tower เค at โอ the เค moment, but อุ้ย great แล้ว to โล see เย in อะ here เลยนะคะ that Patman is very อุ้ย vocal นะ for what he needs from the team. Simultaneous kills from Javi and Pat. เจอมิด With extra โอ information เค in mid from Yudotan. It's looking like a gorgeous pistol. Just served up on a silver platter. Suna trying to pick up what he can, while Klaus tries to poke and prod towards อุ้ย the โอ้ He can get เรา in เนียน towards the B side at the เนียนออก moment, ไป but แล้ว in a นะ 2 คะ versus 5, you ประเด็น know คือ the gaps that ประ he's เด็น going คื to อ be คลา able ส to เข้า play, right? บี You've got ไป Autumn แล้ว looking นะ towards the alleyway, and you've got Heaven อ๋อ covered แต่ off ว่า by คือเขา Crystal. เช็ค There's not อยู่ really นะคะ a ว่า world ขึ้น in มา which เฮ you เว่นแล้วก็ assume เช็ค that แล้วก็ Varel ดูหลังให้อยู่ can นะคะ pull the rug out from G ปล่อย in บี this เลยนะปล่อยบี scenario. That's why my perspective shifts towards does GE Okay. make any mistakes here? The doors are starting to close as well because of this double flank 30 coming through the seconds left. garage. So you'll แต่ว่า take the plant 5-2 here อ่ะ as Suna ยังไงก็รู้อยู่แล้ว and the kill. Standing. Okay. Still gonna need a whole lot more though. Oh! Just as soon as they drop down, Klaus right on the trigger. But one unbeknownst to him, it's gonna be ส Patman วย just enough to bait and switch up for Javi to find a น่ากลั final วเห็น headshot. ปะ It's global with both คือบาง pistols on ที this อ่ะ map. แผนดีอะไรก็จริงอ่ะ แต่เรื่องการยิงยังไงก็ยังมีผลนะ But you're kind of right in The thinking thrifty. because they got the thrifty on the next one and they had a ทีม you GE know, ไม่มีผู้เล่น sensational ที่ start to the บ้าน map เพราะโด because น of แบ that นเลิ one. กโยน 2 versus อ๋อเหรอ 5 that you've got some damage and a plant สวัส in ดี there นะคะ for คุณเนเจอ Varel ร์ is สวัสดี not นะคะ too shabby. We could definitely see a เจอ lighter upgrade 13-7 for some of the โอ้ย members on the back of กล้า that พูด one. จริงๆนะ But เราอะ ultimately, ตอน Global นี้เท่าไหร่ละ Esports will be ตอนนี้ extending the 8-4 half that they come out with that pistol ตอนนี้ round. 94 เนาะ Gotta be feeling pretty confident from them on their opponent's map pick as well, right? Split. แบบ เขาเราเก่งนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แบบนี้เจอมาเยอะแล้วนะคะ Take a look at the buy that they come out with those little อ่า ladder รู้ upgrades I แล้ว was นะคะ talking ว่า about. หยุดตรงนี้ Sheriff ด้ว for ย Shuna and Zexy in with the หยุด shorty. And there he goes, flying over into the side. Yudotan already keeping him in check. All Oh, the automatic สวย weapons just making light work. nice flawless Fortunate for the Korean squad, but it's going to be a flawless for Global. Yeah, cleaned up on that one. 10-4. เราต้องดูแล้ว แต่ว่าอันนี้นี่คือถ้าไม่มาโบนัส They นี่ should have a Komodo Dragon one in some of these. ถ้าไม่มานี่คือหนักเลยนะหมายถึงว่าแบบโมเมนตัมจะไหลหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ Important round coming up for Varel. Weapons โอ้ in สวย possession, but what are you going to look to deliver on หั your น now 180 attacking องศา side? เลยเมื่อกี้ Is it going to be trying to maximize the double เอ้ยแต่ว่า dive เดี๋ยว potential? ข้างหน้ามา Or do you have to เม play a มเบอ little ร์ bit ข้างหน้า more เราไม่ slower เล่น and วาโล disciplined ดี because ก we ว่า know Varel aggressive. They want to take these fights, but when you're this far down, เจ้านี้ you're ก็ getting a little bit more นะ hesitance. Right, that's where those seeds of doubt seep in. The tendrils starting to take over your mind, but you know, these guys, they had smack talk up over at Ascension. They surely have the confidence to back it up still. Well, you're talking right now. You're talking about confidence. I mean, look what they're doing. There he goes. Trade, at least. Okay. Still though, up over on top of Heaven. อุ้ยได้แล้วคนไล่อ๋อแต่ว่ารู้แล้วนะคะว่าขึ้นไปแล้ว Flip the map now. อุ้ย Varel อุ้ย going ยังไง down the stairs in towards the deep. อีกข้างหนึ่ง You've got LP who's Oh off my yonder god in his Oh own my postcode. god They're Oh not my looking to find god them. There's the spike, but it's Autumn taking the initiative to จะ get the รู้แล้ว lead นะคะว่า for ว่าอยู่ไหน GE นะ in คะ this round เล่น in แปล terms ก of เนาะ numbers. And mate, you're just stuck here, aren't you? Want to check? Oh my god วัน Yudotan coming in as well, but it's all เอา down 1-2 to แล้วว่ะ this 2v1. โอ้ยเห็นปะ A bit บางที more มันอยู่ดู pressure มันรู้ applied ไม่ได้เลย over จริงๆนะ up ทุกคน mid. บางทีแบบว่า That was a bit of a mistake from Global, I will admit. บางทีแบบเรื่องการยิงมันมีผลจริงๆอ่ะแผนดีแค่ไหนอ่ะอุ้ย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  An อุ้ย opportunity อุ้ย perhaps onto LP, but by the timing of the toxic screen going down, dispatches Oh, of him. sorry. He's fully healthy here as well, เอาไง Clap. เอาไง So clean. เจอไหม Did Klaus hear him? Yes, he does. Now quickly alerts Oh. as well. Quick on the hop, but it's not going to be enough. Klaus just snaps off to โอ that เค midair. โอเค ยังไปต่อยังไปต่อนะคะยังกลับมาได้นะคะ Though with only one player ถึงแม้ว่าจะ surviving, จะเสียหายเยอะอยู่เหมือนกันนะ it can get a little bit costly. เพราะว่าเมื่อ So I กี้ think นี้ if you're คือ Global Esports, you'll forget อัน a นี้ little เมื่อ bit กี้เป็น that the round was very possibly won เอาจริง on ว่า the แพนด้า back แอบ of เชื่อ their ว่าถ้าเกิดว่าเป็น initiative ถ้า from เป็นทีมอื่น Autumn, as นะ I said, when they all try to flood in and they do ถ้าเห็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ ultimately ยิง die ก็ and ได้นะ lose the round at the end. But some really good damage, แอบคิดอยู่ว่าถ้าเป็น and you're still 5 rounds ถ้าเป็นแบบว่า ahead. พวก That was a very บางทีมอ่ะเวลาเห็นแล้วเดินอยู่ก็อาจจะยังไม่ยิงก็ I don't ได้ know about you. We're not at the moment where we all need to be standing up yet. Okay. We're all good. Just map one. Map 1, opening series, triple elimination format. There's depth to this tournament.
And right now, it's one step in front of the other for Varel on their map pick. 5 rounds behind. A couple of light shields coming into แค่ the 3 mix ราว in เท่า this นั้น round. จี อุ้ยเจอ Let's see if Crystal can draw the attention away from Patman at the moment where the Prowler is actually going to reveal him. สวย But it's still Ow. just gonna be them น่าสง waltzing สาร through, มากถูกส unfortunately แป into ม the crosshairs. Yeah, a bit of a loose bullet coming out from Shuna on towards Patman, but Zexy has found the gap at the moment. Javi had a little bit of the awareness to check that one, but poor old Yudotan Sweet. head removed. Trade starting to come on through. Zexy onto Autumn, and now the side is overwhelmed. สวย Oh, and it just turns back around into screens. Still though, enough space and some options for Varel. Yeah, they pivot over towards ทำไม the รู้สึก B เหมือนแด side จา now. วู Cinder and ทำไมรู้สึกเหมือนแดจาวูอีกแล้ว Hopefully he'll get that refreshable dart ทำไม cover back ทำไม for ความนัว Cinder. มันเหมือนแบบ They're gonna plant เข้าซ้าย towards ยังไม่เจอ tower ยังไม่เจอ and เจอ out. แล้วแบบปะทะสุด The idea แล้วก็ is แยกย้ายกัน Crystal ไป and นะคะ Javi here for the retake. I mean, Javi's low, but with a lot of stars available, and that cosmic divide too. เราจ่ายอันติไหมเนี่ย Cinder just trying to eliminate the most likely option, but also otherwise taking a deep space back up into heaven. อุ้ยตายแน่เลย Something that Javi might not exactly expect. Wait! The check on it, the โอ้ยเช็คโอ้ nice insane peak, just down to LP left, and a very อ๋อแล้วเจอ doable ด้วย global cosmic divide out. It's another wild swing. Crystal has stuck it halfway, but LP is jumping โอ้ around. Varel comes in huge with a Red Bull clutch to keep them afloat. That was really nicely done from Javi to be able to find that first ส kill วัส on ดี really นะคะ low คุณฮารามี HP, and when that divide does coming out, you're kind of hoping and Harami. praying that that's going to be the be-all and end-all that can get the โอ้ job done เสียดาย for Global โด there. นสแปม But LP not phased when brought down to the 1 versus 1. Spike half diffused, playing jump with the wall. And does go out for a bit of the swing when he sees that Crystal is off the spike. I mean, it was starting to get โหด real tail ends where that defuse was necessary. Another round for Varel. Another one with only one player surviving กลับ though. มาแล้วนะคะ กลับมาแบบว่า Destroy the ฟู economy of อีโค Global here. นะคะ Ouch! อุ้ยโอ้ That is a nice headache. That's what that is. You just mentioned the economy shattered, but they're still able to come Oi! out with rounds like this. อะไรอ่ะ Autumn! Oh no! Shuna's gonna have to hang back for now. ฮะ There's some space over towards the A side at the moment, but the เรา chokehold คือ at ป the ล่อย front ปล่อย ends, A that does get นะ destroyed. มี It อู gives โร a heads ตาน up อยู่คน towards เดียวนะคะ Yudotan, and he's just เอ้ย removed the head from the shoulders of อะไร LP. They're just จริง got ๆ the GE better of เหมือน you in เห the มาะกับ last เกม rounds. ช้าเนาะเหมือนพอเล่น This is เร็ว all 5 players not really finding damage on the side of Global until that their very kill. Crystal slips in towards the back of the อุ้ย side here as คริสตัล well. เนียนอยู่ Close range. เนียนอยู่แอร์โวนะคะ That's where it goes best. เวลาขึ้นไปไหน TPs for now. Just อุ้ยแล้วไม่รู้ might be able to take space, but โอ้ nice unchecked. The คือแพนด้าอย่างที่แพนด้าบอกแพนด้ารู้สึกว่า Unfortunately GE dropped. เล่นแบบเดิน Cinder ดี gets กว่า one kill. แต่ He ว่า does have access to the ไฟพาวเวอร์ ultimate in ที่มาได้ a เนี่ย 3 Varel เนี่ย 4 แบบ versus 1. He would have to ฮี convert โร่ it to a 3 ฮีโร่ versus หลายตา 1. เลย It just feels like it's going to be เรา difficult. เจอแล้ว Position นะคะ noted. And you're so close to the side แล้ว as หลบ well. หล Might บ as well just try to maybe shoot เดิน yourself หล out บ of this one. They're going to toy with him here. It's a 4v1. สวยมาก That's all he เกือบ has to do. เกือบ That's what he's flawless been เลยนะ doing โอ้โห all day. That's nice another thrifty up for Global. มันยังไงวะ Honestly, it's ที crazy. ได้มา When you're แล้วก็ looking แบบ into ได้ this งง one, a bit of insight for the folks out there as แต่คือ well. ตอนนี้ A ว่าเร็ว lot นี่ of แบบ people ว่าได้ thought อ that อก against เยอะ the มากเลย fast-paced teams like Varel, that Global Esports might be running a double Sentinel comp, right? We're seeing on the desk Oh. a little bit earlier that Com. they've got these options. But Frost has allowed me to say this as well. You're wrong. People are wrong. เล่นดี When เล่นดี this is ค่ะเล่น going ดี to happen, คือแผนเรื่อง you'll เดิน be เรื่องอะไรอย่างเงี้ย surprised, รู้สึก right? แบบ This ว่า is what เฮ้ยแบบดูดีอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีพอเวอร์เรลแบบว่าลั่นขึ้นมาแล้วน่ากลัวมากๆเลยค่ะเวอร์เรลลั่นแล้วน่ากลัวจัด VL เหงาเลยผมเศร้าเลยยังค่ะคุณเหมียวใจเย็น เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ
แล้วยังมีอีกแมปหนึ่งด้วยนะคะแมปนี้เนี่ยก็เป็นแมปที่เวอร์เรลเลือกมาก็จริงแต่ว่าแมปเขาเราเก่งเสมอนะคะแมปเขาเราเก่งเสมอนะคะยังไงก็เดี๋ยวรอดูได้นะคะแต่แพนด้าว่ามันได้เปรียบตรงที่ว่ารู้สึกว่าทางฝั่ง GE ประสบการณ์น่ะจะดูเยอะกว่านะคะอุ๊ยแล้วเขาไม่ให้ค่าด้วยแหละ กระโดดช็อตตีโอ้ยแต่เขาใจตัวหนึ่งคนหนึ่งด้วย NT ค่ะเห็นปะเห็นเรสปะอุ้ยขอโทษ ขออภัยแพนด้าก็ดูเพลินเนี่ยได้ยินคนเดียวก็เงี้ยแหละครั้งหน้าอาจจะต้องปิดเสียงที่คอมซะนี่เขาน่าทำอย่างนี้ดีกว่านะคะจะได้รู้นะคะถ้าเกิดว่าปิดเสียงใน OBS ได้ยินคนเดียวเสมอเลยนะคะโอเคขออภัยแล้วเข้าเร็วเลยแล้วจ่ายของเยอะมากแต่ว่า GE ไม่อยู่สักคนนะคะ GE ปล่อยรีเทคยาวโอ้จ่ายทุกอย่างแต่เขาลืมไปว่ามันแมตช์พอยต์แล้วไปเลย Just trying to poke a little bit with flashes to see if anyone's inside this orb. And here goes the scouting report. อยู่ไหนกัน Out and through with the dimensional drift. Hobby applying pressure out from the back. เอ้า Flushed over into the open, but LP able to hold. Quick with the double, but quickly snuffed out. 1v1. Fade versus fade. Barrel spotted. Shot whip, but quickly recovered at the โห end. ตึงจัด Barrel ปิด still ไม่ได้ยัง alive. ปิดไม่ได้นะ72 เนี่ยหลายคนก็เคยทำมาได้แล้วนะคะอะไรเกิดขึ้นได้ And you look at the money of Global, it is fruitful as well. They're going to come out with another purchase in the next round. So while these rounds are getting very close, you have to try and deploy everything that you can as Varel. สวัสดีนะคะคุณแดนนี่ There's not a lot of these big be-all and end-all ultimates to throw in the mix. Wait, they the just cookie. used 3 of them in that round, and maybe even 4 of them, right? With the from the shadows that came out too. So that's right. There was a lot used. Everything you can see it. All points all down to the minimum. They're still เกิดอะไรขึ้นนะ trying to earn it all in this spot. Nice อุรุตัน Udotan denying them their moment. Out from ramp, he spots another head and another! Online for the ace! He taps and taps! Hunts down! Udotan is locked on for the ace at the end! Global close out the first map! He is indeed the home. Oh my god Ace at the end จริงๆโอ้โหอุโรตันจีค่ะจีสวัสดีนะคะทุกคนแมปแรกผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่ได้เร็วมากอันนี้เอสแรกของ Pacific หรือเปล่าอ่ะเอ้ยผมบอกแล้วเชื่อในการเติมแต่ของเวอร์เรลนี่ก็เก่งมากนะคะหลายครั้งอ่ะเป็นเพราะว่าแบบไฟพาวเวอร์ช่วยไว้ทั้งนั้นเลย
Whack and Komodo, what a game to start the day, and also what a game. 13-7 นะคะเฮ้ยอะไรนะรอบหน้าจะอี13-0กล้าเจิมแล้วเราอ่ะโอ้โหโพสต์แพน8/8เลยเหรอเขาเปรียบเทียบว่าเป็นแบบวาเลลนี่คือเป็นเหมือนแบบ PRX น้องๆ PRX เลยเหรอแพนด้ารู้สึกว่าอาจจะไบแอสก็ได้ ผมที่ดูไม่เป็นผมชนะใช่ไหมฮะใช่เฮ้ยเก่งจังอะทำไมเจิมถูกด้วยหรอเฮ้ยใช่ไหมมีคนเจิมไว้ว่า13-7ใช่ไหมบ้าบอที่สุดนี่มันความศักดิ์สิทธิ์ของอบหรือเปล่าแต่13-0ก็ใช่เหรอเยอะไปแล้วเราอะเดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นไปดูสิเอ่ออยู่ไหนนะ หาที่เจอไว้ไม่เจอเฮ้ยอบตุกเจอไว้13-7เป๊ะเลยว่ะเฮ้ยของจริงอ่ะอบตุกเจิมได้ถูกต้องเป๊ะเลยนี่มันบุคคลจากอนาคตแต่จริงแพนด้าว่าเวอร์เรลยังเล่นยังขาดความอิสระมากหน่อยอะหรือว่าเราไปแอด PRX ก็ไม่รู้นะ คือยิงดีอะแต่ดูแบบดูดูดูใช้คำว่าอะไรดี ดูไม่อิสระ ดูอึดอัด ยิงได้แต่ดูอึดอัด ไม่รู้สึกเป็นอิสระเท่าไหร่นะคะแบบหน้าผลเจอของผมบ้างแพนด้าว่าไม่มีทางอ่ะ13-0เนี่ยนะอ๋อนี่ IGL นะคะฮาฟี่ถ้าไม่ใช่13-0อบซบจะว่าอะไร จะไม่ใช่13-0อบซบจะทำอะไรให้อบซบจะแก้ตัวยังไงเฮ้ยโอแพนด้าหิวอะ ขอหน้าค้างสั่งอาหารก่อนนะ กินอะไรดีหรือเปล่านะ เอ้ย มีว่าข้าวเหนียวมะม่วงขายด้วยเหรอ ไม่เอาอะหวานไปนิดนึง อยากกินผักอะอืม
อยากกินผักอ่ะโอ๊บอยากกินผัก จะหาผักจากไหนกินดีลุงบอก5 ชั่วโมงครับ ชัวร์ครับ อีซี่เลย เดี๋ยวตอนพี่เตร้องเพลงดึกๆ จะไปเจอไม่ได้ อะแพนด้าลงไปก่อน30 นาทีนะคะ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบอะเหมือนเวลาสะสมแบบกระปุกออมสินไง อันนี้ก็คือสะสมเวลาลงบ่อไว้ก่อนนะคะ ดีเปล่า? กินอบดีกว่า ไม่เอา บ้า อุ๊ย กินคะน้าผัดเต้าหู้ดีกว่า พี่เตน่ารัก เรารักพี่เต วันนี้ผมป่วยได้รับการผ ละ มข เว้ อน ตัวเข้าประชุมก่อนเชียร์ให้สนุกนะคะ พี่เตและอบ แล้วเจอกันนะค โอ๊ย ะ แล้วเจอกันค่ะคุณแพรวา แล้วเจอกันคืนนี้เนาะ คืนนี้น่าจะได้เจอกันเนาะ อ้าว อบร้านปิดแล้ว อุ๊ย เสียใจมากเลยอะ ร้านเพิ่งปิดไปเองอะ ไป ๆ ๆ ดูหนัง ไม่ใช่ดูหนัง ดูแข่งต่อก็ได้เชอ Thank you very much, Victoria. Oh, those guys, they're not confident about their Vero picks. How confident are you about your pick, Komodo? I'm pretty confident, not gonna lie. I did exclaim earlier that there will be no Australian bias, and I want to treat all teams, Yes. you know, respectfully. Keep things professional here. But I am liking what GE are doing, honestly. I think when I'm looking back towards that last map as well, specifically for how Yudotan was playing the veto with the rest of the roster, I was liking the defensive rotations, and I was liking that he wasn't super aggressive with the มาดูกัน cross สิ cuts, ว่า which is วัน the นี้จะมี teleport for ค those น out there, ตกตึก where ห a รือเปล่า lot of นะ teams running veto are aggressive. So I like that little style to come out in difference. So I now kind of wonder if Varel are going to be a little bit like that with Klaus on this veto. We'll see. Good opener for Zexy. Yeah. Right off the gates. Swinging through, especially with the clone as well. Just trying to get a lot more around middle. GE trying to temper this aggression. Swinging off the interceptor. What? But hang on, Zexy got แลก two กัน back, ไป so นะ that opens things up here. That's right. Trying to push on through now. It's just Crystal out from top of heaven. พี่เตกินอะไรอย่ามันร้านปิดนะคะเลยยังไม่ได้สั่งเลย Smoke for cover. แพนด้าถูกทำร้ายค่ะ Shots out ทุก in ค the น open. They are pretty low, but they've managed to stay alive. Yeah, 10 HP for Cinder, 49 for Zexy. And you've got Klaus, who's fully healthy with the interceptor still available as well. But are they going to be expecting this flank to start to come on out? It's going to be Klaus with the timing. Oh, this could be very cheeky for Javi. How do you clear these corners, Javi? How do you clear these angles? He's got to go, though. If he waits too long, they're going to be, well, thinking about it, but maybe now not. Oh, there he goes. Starting to clean things up now, and Cinder's just way too low. All three cleaned up a young Javier.
That was really patient play to come out from him. Really, really อันนี้คือ smartly ปืน done. แบนดิตใช่ไหม But I kind of feel a little bit bad for Varel at that point. For Klaus specifically, he did the right thing. He's gone to check the flank and he's seen that nothing was there. And then he comes back, but he's missed that window, unfortunately. Javi very patient after the round starts off with an opener for Varel. We saw the scores at the last map, right? How many opening frags went the way of Varel, and in the end, their conversions. 11 opening kills to the 7 rounds that they won. Ultimately, it didn't look too good. So always at deficit for GE. They still come back with the victory. Just quick on the recovery, and that tells you quite a lot. Varel, though, once again back into it. Autumn, once again charged with farming some eco frags with this outlaw. See how many are going to come into fruition, though. จะเข้ายังไง Something I also want to highlight as well. Oi. This current moment where we've เดี๋ยว got ก่อนนะหาแอปก่อน Harbour here. Oh, yes. With all the changes that have come พูดอะไร through, คิดว่าจะ right? สั่งข้าว A lot of people แป๊บ liking นึง the นะคะ old ultimate. A lot of people missing the cascade as well. That was really used for a lot of the scaling in towards one of the sites. I was looking at Cloud9 versus Loud Game where they ran it the other day, and I was really feeling like there was a lot of just missed opportunities on the Harbour. It was played a lot wrong with the high tide that comes out, and you really felt like the cascade was missing for the scaling opportunities. Storm Surge? Is that anything? Not for Yeah, now. that's like have a new kind of molly near site. It's there. Very new. You can use it aggressively to, you know, try to scale in, but I still feel like the cascade was all so much stronger. Unlucky for Javi, does get bowled out there by the shock dart. It's one of those things that you... อุ้ย Grass always greener. For now, though, Oi. Grass is very Oi, green for Padman. Padman. And now he can get out as well. He's brought a little bit more stability back in towards the round. Autumn dispatches of Oh, Klaus. So a nice. situation that could have been a little bit worrisome for Global. เราได้ยินแล้ว Maybe to เรา come ได้ out ยิ on นแล้วว่า top ถู of ก you ล่า to shoot. And just here as well. One more in the chamber. อุ้ย Slight dings here and there for Padman, but That was ambitious from LP. got pinned down for now. 5 seconds to go. There's สวยแพทแมนเล่นฉลาดจั Well, ง if he was going to be in doubt of needing to die in the round, there is a big void and chasm in the middle there that he could have dropped in towards. So that was never a real problem in the round ending. He'll just give over the ulti orb at the end there with death. And now we'll get to see what the buy-up does properly look like for Varel. โอ้ And their endeavors to see really what Oh, their nice opponent's shot. map pick of Abyss will look like. โอ้ especially with this composition. เมื่อกี้นี่คือแบบว่าห่อออกมาโดนพอดีนะคะ Well, I mean, it's only been 2 rounds, so we'll keep our judgments reserved for now. But here they go. GE though, look at this peak! โอ้ That's สวย really unlucky for Zexy with the op shot out. โอ้แพทแมนเล่นฉลาดจัดเลย Cleaned by Patman, and that might even insinuate a bit of a further proceeding go time in towards this A site when you think it might be a little bit weaker, but there's been some good stalling nature coming out here from Javi on the Gravwell. As LP does get in towards the site, you can look to see Varel get a plant and play a bit of post-plant shenanigans. Yeah, the opportunities were there, but right now, Varel's managed to break through. And their darndest to hold on to these angles. One out from main, the rest on the site. Utility from Global, though, starting things off with the drone. A couple of shocks as well, but LP continuing to keep them in check, especially with that cove again. Just can't safely peek through that. Ooh. But here come the stars. Javi with a swing again! Do they expect Klaus over the tower, though? They're not Oi, really oi, oi, looking for oi, him. Now they peek. know where he is. Smoked off. โอ้เอ็นที There he goes, a couple more shots. Does he have enough time to play for the spike? Crystal ไม่ just ทันแล้ว sticking ต้อง it หนี all the way through. No! A valiant attempt, but Oh, Global once nice. again thieves in โอ้ the ได้โบนัส night. ด้วย Yeah, it's a bit ridiculous to come out with that round there from Global, right? When you've got the opening frag that goes their wave with the Bulldog on towards the Operator. You bring that in towards a retake as well in a 4 versus 4 situation where you didn't really have the opportunity for a bit of a flood play before the retake comes in, but they go together as a team, right? Everybody out of security, you're hitting the angles that you need to. You're very patient at the end there with what lines you're looking to hold. And even at the end, you remove the final weapon from Klaus, looking very handsome from Global Esports there. Just when you thought โอ้ you were starting to ตอน see นี้ shades, แพนด้า Klaus Harbor might ตัว play เต็ม out ไป well, ด้วย but คุกกี้อ่ะ Global again. Pressure applied. ตัวเต็มไปด้วยเศษคุกกี้อ่ะ
with the kills that are coming through. Because this is an eco. I was a lot more impressed by them with the composition when they had the waylay Yoru over at Ascension. Interesting decisions to come out with this change up of agents for Varel. I mean, we never really know the story behind why, right? Yeah, true. But from an outside kind of armchair view, we've got to give it the map, right? We've got to see what adaptations they come out with, what they try to maximize with this different look. It's true. Yeah, I just can't forget that game-winning moment, the game-winning clutch that they had against Boom back at Ascension. This is quite the far cry away from that. Yeah. I mean, it's also like trying to stay ahead at a curve. You can look at this composition for Varel and you can be like, all right, what Gen G used to do, they had the waylay instead of the harbor. I think that's a big change, right? Because you're going back towards this kind of Yoru waylay for the double dive, but you've got Loud as well that played the chamber instead of the veto. It allowed Luxo, right, to get a little bit more aggressive on that chamber, come out with some just disgusting plays. So I wonder if we will see some changes after this from Varel. Right now, though, in the server, they have to change things and adapt immediately because it's a 4-0 start. That's just how the cookie crumbles. เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบสิเตง Clear live as well, running out of time. As you mentioned, just an eco, so not gonna hang too much onto this, but look at Suna. This is what these guys are made of. Holy! Oh, I'm เฮ้ย imagining. อย่าพูดดิเคิร์ดป่ะเราอ่ะ Though from global, surely not. เราทำตัวเคิร์ดหรือเปล่า Guys who never back down, not at all throughout Ascension. อุ้ยเราไม่เจอ Trying to put their best foot แต่ forward คิดว่ายังไงก็ all ต้องอยู่ข้างหลัง throughout. นั่นแหละใช่ไหม Very young players trying to keep themselves in the way, but it's Autumn with an ไม่หรอก operator. อุ้ยแต่แพนด้าเพิ่งรู้ว่าคนโหลดมันมีตรงนี้ด้วยนะเนี่ย Leaving no stone unturned, knowing that that is the round they should not be dropping. Don't give him an opportunity and scale up together for the retake. Really nicely done. 4-0 start for GE. In a sort of similar situation we saw on the last map, right? First round over to Varel, 4 in a row from Global. There was timeout โอ้ deployed. สวยมาก I'm kind of thinking, อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตุ๊กๆof Varel, or are they going to use it a เฮ้ย little หรือว่า bit จะเป็น later? อย่างที่ออฟ Have โซ they บอก figured things 13-0 out in their camp at the moment in these 4 rounds of what they need to do on this attacker's side to get the better of GE, who are changing things up again. A หรือว่า 4-1 จะเป็น stacking, 13-0 นะ playing strong side Yoru จะเป็นไปได้เหรอ on defense ไม่ to น่า then ไม่ rotate น่า out if your opponents aren't here. It is the way to go. เพราะออฟตุกๆเอ้ยไม่ใช่ดิ Players เลิก that they have ผิด as ค well น that can afford them เพราะออฟ these โซอะทำให้แพนด้างงเลยเห็นปะ phones all the way out, but at the same time, take a look at Klaus. It's cheeky getting in towards the vents. It'll kind of be the question of when he's going to pop out the door, really, as Zexy starts to drift in towards the site, scope out the situation, and a Hunter's Fury behind it to try to dispatch your opponents. LP does get taken down by Crystal. มาแล้วสั่งข้าวได้แล้วหาอีกร้าน At the same time, the gates have been opened up. Klaus all the way อุ้ย through. เอ้า as that veto แล้วตามอยู่เลย alongside Zexy อุ้ย holding down the crossfire 3-4 towards the ได้ back. อยู่ You could Cosmic Divide here if you wanted to. แต่ว่าเรา On this retake to get in. You almost feel like you want to kill first to equalize 3v3. What? oh nice shot Slight pixel, and that's all you need sometimes. The โอ้ยได้ Gamers trying to do อุ้ย their best, but Autumn comes back แล้ว in วิ่งเลย full. Immediate drift as well. This is going to be a อัน go ติ time for Global. อัน though. ติ They've เช็ค had แล้ว a lot of time to figure everything out here. Shuna spotted. Evolution popped for Yudotan. Now both players noted. Yeah, surely that gives you extra confidence to just stay on the spike if you need extra firepower as well. And out of the gate crash, Oh! it's just going to be through ทันไหม Yudotan. โอ้ยทันด้วย โอ้โห Ridiculous scenes in that. I'm talking about a scenario where โอ้โห before you even contemplate แต่ว่าคือ maybe ต้อง needing เสีย to เอา drop หม some ดเลย ultimates นะ into คะ that แต่ว่า round as Global. สุดท้าย You แล้ว want ถ้า to ได้ equalize ถ้า onto ได้ the ลามาก็ 3v3. คุ้ม You แหละ look at the turnaround into a 4 versus 2, where you think, yes, Varel, they did what they needed. They scaled สวยจ้ะ appropriately สวย in จ้ะ towards the A side. They used their ultimates. They found Crystal looking into a wall with the rest of his body spotted out. Okay, adjust that a little bit later, my friend. But 2 versus 4, man, for that retake. Absolutely superb to come through from Global. And now there's that timeout from โอ้ Varel. ไทม์เอาท์เลย Honestly, I was going to beg for if it didn't come out. Sooner or later, man, it would have had to have come out. But right now, I mean, it's just Autumn plus Yudotan equals potent lethal mix. It's like a poison. Oh, yeah.
เป็นไปได้นะคะ2-0แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทางฝั่ง GE อาจจะบุกไม่ได้เหมือนกันก็ได้ อุ้ยขอบคุณค่ะที่เตือน ขอบคุณที่เตือนนะคะทำดีมากเอาไป1 คะแนน Just very careful. You do have the ultimate for LP as well that you could reckon in towards the A site. เอาไป5 คะแนนเลยดีกว่า But do you want to do that? อุ้ย Autumn gonna get his head removed as Klaus อุ้ย is try and scale up a little bit too eager by himself. ไม่ได้พากหรือช่วยอะไรเลยนะอุ้ยอย่าง Might เดียว do that here on the tier 1 stage, buddy. Remember though that Zexy was in mid this whole time. He's not going towards the site itself. He's going to just slot himself in towards the spawn side. How does Javi get away with that? My God. โอ้ยเรารอดด้วยอ่ะอุ้ยแล้วเปลี่ยนมุมเลย อุ้ยแต่เขามาข้างหลังเว้ย เอาตาแอกแหละอุ้ยเอา Spots yet โอ้ another. But a little bit of a backstab comes from Zexy. His job is 3-2 done, อีกแล้ว though, นะ you คะ feel there. Getting 3 kills is just paramount to this round for GD. Or is it? Big numbers. Just as you mentioned, โอ้ Zexy continues to mop up more. นี่มัน power Then pause LP for the finisher. Yeah, finally we see Varel get around on the board, hitting a couple of individual shots, just likewise Power what pause Javi was doing. The 3K that I just very well mentioned, but a very required round on the back of that timeout deployed for Varel. กินคุกกี้อีกดีกว่า Does it give you enough confidence, though, to be able to double down and figure out a couple of the weaknesses that global esports are showcasing in this map? You would hope it does. This was still a really close round. Yeah, it could have gone down to the wire for sure. แป๊บนึงนะคะ Kind of a bit of a scoreboard check as well. Waiting to see Cinder get on the board. Cheeky chokehold to reveal Patman nice and early up the gut to mid as well. But this is a little bit more rampy from Varel into this B site now. Just trying to go in as much as possible, seeing that maybe they do have some safe space over the side, bring the spike over. It's just a flood before the plant goes down. This is going to get scrappy. It's like calm before the storm. โอ้โหยืนเรียง Just as they go lightning strikes. 2 players down against the global squad. Spike planted. Trying to hold out the angles now. Javi working around the stars. Once again, he drops. Shots found. Spikes planted as well. LP doing his best to hold. อุ้ยแยกคนเลยว่ะ Sends out the ultimates, but Javi continues to slay. Cinder answers back, and suddenly Yudotan in a 1v2. Cosmic Divide does conceal just a bit, but unfortunately not enough, as Cinder has made his way around the back as well, trying to find the elevated position, working around the team as a duo. Varel will descend upon this global squad. That's another round where Javi has really tried to do his damnedest again, right? Another 3K. But Varel stabilized a bit and having the right angles around that B site, some right openers as well. Zexy and Shuna. Very stable hands, it feels like, if you can start to get them awakened in the server. And then there was 2, holding on to a couple of these ultimates as well for Varel. So we start to put that foot in front of the other after that timeout. We really start to figure out things, and we also see not too heavy of an investment over on global side. Javi with the Vandal, Sheriffs for the rest. Javi rightfully so playing all the way around back, but Zexy sees the opening. Varel sees it all the way too clear, and they will push in. They will capitalize right off against the Ecos. The site has completely been claimed. They're farming up the points. That's the statement, though. That's the statement. Against the Ecos, right? Are they going to be able to go in with this pizzazz against a fully equipped GE as well, right? Because
on the defensive side of this map, you are playing ecos differently towards your rifle rounds as well. They get caught out with a couple of ultimates invested for Varel in that round as well. Don't forget, right, the drift going on in. I do love the layering of utility, though, that Varel do throw in towards that round. These are the sort of rounds where you got 5 alive, you got all the utilities, you kind of know in your prep, in your practice, in your scrims, how you're going to execute on towards the site. That's the sort of round where they've been able to kind of copy and paste from their scrims you'd expect. Yeah, good execute. At the same time, a lot of cheers of encouragement ringing out throughout the stage right now. Global does have a lot of options available to them after that save. Good bait. Get Autumn on the line as well. Pick up the orb for Crystal to get that Hunter's Fury on the line. And I mean, you do get spotted out from the drone. You will be forced back, but the re-aggression. As your TP is fading for Autumn as well. Is he going to get caught by the timing? Oh, he just gets out of dodge. Just a slight exchange of space and utility for now, but a high tide comes out from LP. Yeah, now there's a little bit more emphasis on Javi making sure that he's holding this crossfire in mid with Crystal. Pulls you away from a couple of the extremities around the map, however, where ultimately Varel are pivoting towards this B site into the veto utility of Yudotan. It's exactly that. Trying to create some gaps in GE's defense. Oh, Crystal. But Javi's pulled back as well. Oh, Crystal's going to get caught. Team being very vocal out from the 4. Unfortunately caught this time though. With more players from Varel sneaking in. Ultimate spent as well. This will afford them the site as well as the spike plant. Shuna's already fallen. Greatly back as well to play with this Hunter's Fury. โอเคค่ะที่เงียบไปไม่ใช่อะไรนะคะแพนด้าดูดฝุ่นอยู่พอดีว่ากินคุกกี้แล้วแบบแกะฮอออกมาแล้วแตกกระจายมากเลยเลอะคอมพิวเตอร์เลอะแผ่นรองเมาส์เลอะทุกอย่างแล้วนึงนะคะทุกคนขออภัยก็เลยปิดไมค์ดูดฝุ่นก่อนเมื่อกี้ This is then GE's map pick. Frost should have แตกกระจายหมดเลยอ่ะคีย์บอร์ดต้องดึงคีย์บอร์ดออกมาเลยมันเข้าไปในคีย์บอร์ดเยอะมากโอ้โหเพราะว่าพอจริงว่ะโอ๊บใครพูดนะที่บอกว่าชนะแน่นอน 2-0 น่ะโอ๊บตุ๊กใช่ไหมแพนด้าพูดไม่ทันขาดคำเลยอ่ะเราอ่ะพูดออกมาเกมเปลี่ยนเลยอ่ะเห็นป่ะน่ะโอ้โหอะไรเท่านี้ยังไม่รู้จักการเคลื่อนของตัวเองอีกเหรอIt was obvious he called it. Well, let's see if that comes out. What I was saying, in his previous roster and Talon, they didn't really play this map, right? Okay. This is not one that they generally play. There was a little bit earlier on in the kickoff environment for them way early, but apart from that, yeah, not a lot. Tail end of 2024 as well. So Frost has a lot to rebuild with this team on this very map, and I mean, you know that the theory crafting is going to be there for sure. Frost, a coach that always has multiple comps when he was with Jovi as well, with multiple different maps, multiple different comps and stuff, still playing that same style of thought to this global roster, but happy for them to be picking some different maps to their strengths as well and to catch off their opponents. First look at Abyss for GE. Looks great at the start. Now it's looking a little bit more worrisome with the 4 on the trot that Varel find, which is absolutely brilliant for Varel finding that in this map ตื่น as เต้นกันหน่อย Definitely want to see this very competitive between เดี๋ยวก่อนนะแพนด้าออกไป I'll say that this matchup แพนด้าออกไปปัดฝุ่นกันนะคะ Two new teams out to เดี๋ยวมา Pacific. ทั้งตัวมีแต่คุกกี้กินยังไงวะเนี่ย Guys, I will recon site. Nothing B main. They wanna flap, guys. Close smoke. Getting a bit scrappy early on, isn't it, with that one? Hearing what you can possibly do with the scan to come out from Crystal. He called for that one. He'll recon later. He did. And there'll be a bit of stability in this 4 versus 3. But Varel still trying to break and enter in towards this site. Cinder's gun barrel spotted. Autumn will find that one. This is problematic, Quack. 2 rounds left. Silent steps up the ropes. Oh, but quickly spotted as well. Zuna is playing with fire at this range, but quickly backs off. Just continuing to scout out even further, but Autumn's picked up a Vandal! Yeah, they've stolen the weapons here.
Yudo-tan with that operator as well, just playing back as security. Now you'll get a Vandal in Crystal's hands. Spotted out where Zexy is. Just don't give 1v1s, guys. Leave that for the skirmish. Play together here. We're in the servers live, guys, but, well, it's unfortunate. It is what it is. G have the numbers to afford these rounds, and once again, just able to answer back in that fashion. On the back of the timeout, right? It's very wise, getting a bit of that coach intervention from what they've realized and recognized, as we heard exclaimed from Frost, right? He called it, he knew what they were doing. Well, if it's come out with this, great success, great conversion after your timeouts. You can just hear it from the team comps as well. Always flowing. And that's exactly what you love to, well, I guess, hear. For sure. Gotta be a breath of fresh air for Frost as well, that it's hearing it in English. Cheeky, very cheeky from Autumn, and it felt like the Klaus was maybe even aware that this was coming up through middle. We'll see how long that ผมสงสัยตลอดว่างานแข่งพวกนี้ชอบมีน้ำอยู่ข้างหลังแต่ไม่เห็นมีใครดื่มเลย No. Autumn gets out ไม่ when the smoke แน่ใจ fades เหมือนกันค่ะ as Varel now coming towards this B side. Yeah, to make not possibly afforded as well. Here comes Yudo-tan, that operator singing through the site. No matter which character that you are playing in this game, operators can shoot on the vetoes for both sides. 4v4 in the post early. Security come on. Position โหดไปพี่ชาย Completely cutting them off in the chokehold as they try to push on through. It's just Autumn left. Out with the shorty, out with the flashes, but still denied. มีสิน6-6ได้นี่คือ power point มากเลยนะ A lot pacier for Varel in that round. ไหนใครแพนด้าส่งลงไปแล้วใช่ไหมใครเจิมออกตุกๆเจิมละหนึ่งโอโซมนี่คนละเรื่องเลยนะคะตอนนี้ 13-0 Not be too worried with these stage nerves. And then there was one as we go into the last round of this half. Could be a tie. Could be a tie, could be 7-5 to GE. And the weaponry that they've got at their disposal is not the greatest. There's a couple of rifles, but ultimately plays on the weaker side of things. Watcher expired. All right, similar approach. โอ้โหสวยจ้า Evolution up, operator back in possession as well, but you have given over a bit of this B site control. If LP looks for the plant here or a kill, we'll have the reckoning available. เขาชื่อว่าเซสซี่ใช่ไหมคือชื่อเนี่ยอ่านแล้วอันตรายมากเลย And they're going to force the plant as well instead of looking for a bit of a forward position. Though, I'm seeing Zexy a little bit more forward over for a duel towards the stairs. He's hungry for it. But here comes Yudo-tan. Trying to apply that pressure up against Suna. See a reckoning being spent by LP as well. He's evolved, remember? He can run in and charge. No utility faces him. Trying to keep himself alive as well, but here comes Autumn. ช้าไปหน่อย All together as a team. เอาว่ะ Simultaneous movements all เอา across ว่ะ the board, and Varel have โห no โดตัน idea how to เอาไป react. 4 You're just getting pressured from everywhere. You've lost your flanking hold at the moment, so you can get pushed from the window, you can get pushed from bottom of main, you're getting pushed from stairs, from tower. It is just so claustrophobic. เนี่ยต้องให้แพนด้ามานั่งดู This เดี๋ย is why I'm trying to talk about. วา I'm ยวาย surprised that พี่ they've วาย พี่ พี่ เต้จุ่ม แจ วาย ม พี่ อะไร เต้ อะ จุ่มขนมหกตะโกน นี่ มา ขน จาก ม ใน หก บ่อ ตะโกนจากในบ่อ even before Yudo-tan potentially came เอา to สำหรับ the โด side, เนท right? นะ He คะ was just มัน in ก็ mid. คือมันก็แกะห่อขนมไง He wasn't able to get to the คือมัน side as แกะแล้ว early แบบ unless he คุก had กี้ it ที่มันอยู่ในกระเป๋า ready. มันก็กระ So, จาย a หรือ little เป bit ล่า surprised that Varel opted to force the plant and try to hold together in a นึก desperate ออกไหม scenario. Whatever, you know, just kill them, Terminator. Yep, just kill them. That's what you did. There you go. คุกกี้ที่มันอยู่ในกระเป๋า Again, มันก็กระ at the จาย tail end of a สิ half. Last time it was the tail end of the map, but still technically the half. Coming out with the goods. กลับมาแล้ว 7-5 for GE. A lot of possibilities. A very bright future ahead of this team, I would say. I mean, ก็นั่นแหละค่ะ7-5นะคะแพนด้าดูว่าอาจจะต้องดูว่าทางฝั่ง GE จะบุกได้หรือเปล่า ถ้าบุกได้ดีเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะก็เกมเร็วอยู่ค่ะวันนี้ แต่ถ้าบุกไม่ได้นะคะ ก็แซดอยู่ค่ะ
มาต่อไม่ลืมแล้วนี่ไม่ลืม But เปิด I'll เสียง also แล้ว say, triple elimination. It's lovely. Win your damn games, guys. Go to Santiago. I'll be brutal with that. Don't lose. Okay. But just as I was saying, the winner of this will face off against Paper Ui. Rex Yeah, that's for the scary. upcoming Oh. games. But right now, it's off the pistol, off the rib, Sexy once again. Yeah, defensive side for Varel as โอ้ยแล้วโดน Unitron สแป is มโอ้ spotted โห out and peppered แล้วนี่ก็ below สแปม half เก่งซะด้วย HP. See if he can Ui. maybe steal away a kill here. เว้ย but แล้วโดน after เจอตายแน่ getting spotted and pressured, he's drawing a lot of ตาย attention, แน่ I will say, to this side. Ui. Don't get me wrong, the B เว้ย side's แล้วเขาไป now นู่น open for opportunities for เว้ยแล้วพี่ GE โอ้ย in a 3 versus 4 where the plant will go down. Yeah, a little bit costly. Javi somewhat low as well, but instantly recognizing the situation, Global. แล้วลึกมาก Trying to take a bit more forward space. They hear the footsteps. Crystal's trying to slow them down. Coming in, peeking off of contact. It's สวย Patman. ดิ He's managed to find No quite a way! bit right Sorry. off the abilities. Finds โอ้ two พอดแมน more headshots. แพทแมนเล่นฉลาดจัดเลย Remember, แพท this แมน guy is a Masters winner. He has lifted trophies. He is a Pacific winner. He's done it, right? He's done the things. He's done the things. He's done the things. Players in this server getting caught out with utility in hand. I mean, Patman just had it there. LP, I can't believe you didn't get that kill. I'm a little bit jaw dropped on that. We're pulling out shock darts. We're getting a little bit too ahead of ourselves, unfortunately, it would seem here. But Look at this. at the end of the day, อุ้ย you เรา know เห็น what พอ that ดี is, Squack? สโมองอยู่เรา That's เห็นพอ another ดี pistol over to the side of GE. That is โอ้โห 3 เก่ง out of มาก 4 in this series. เหมือนสโมอง and อยู่แล้วเห็นตัว yeah, แดง it's ๆ back ปะ in the มันจะ first เห็น one that ใช่ they ปะ lose with that thrifty in the next rounds. อุ้ยแล้วเขามาเอา So เอ้า they're swimming quite nicely at the moment as เอ้า we are all jumping off the map Oh, to a certain oh. someone's dismay. โดด Yeah. โดดนะฮะ I think โด Global ด would have wanted a little bit more, but you know, that's what you got to do sometimes. Question marks in the chat. Why are they doing that? กำลังจะ For แบบว่า those เอ้า that might not know the strategy, if you ใคร need to ฆ่า follow ใคร it, it's to ทำไม deny แบบว่า your เอ้า opponents the ultimate orbs. Thank you very แมป much. ขาวเราเก่งหรือเปล่า จริง ๆ นะนี่เรื่องจริงนะคุณมิวเดสเป็นมาหลายคนแล้วนะแมปขาวเราเก่งเดี๋ยว It's airdropped and then they went for that. So Yeah. I'll respect it. I'll respect it. We'll see what trying to maximize Dexy with the dimensional drift is going to pay for ทาง Varel. ฝั่งของทางไทยเองก็เยอะค่ะ If แม they've ปขาว got เรา depth เก่ง in เนี่ย towards this map as well, right? Because this is the first buy round that Varel will come out with, and I'm looking towards what GE have in their possession. แต่ Couple of อย่าง Vandals, ที่บอกอะตอนนี้ one Vandal and 4 อันนี้เป็น Guardians. โบนัส It can ข be อง pretty strong. ทางฝั่ง Another GE เนาะ potent mix, อุ้ยแล้วเขาไปนู่นเว้ย hanging back, being very cautious. แล้วเขาไปนู่น แล้วสไปร์ไปบีแล้วยังไงแยกกันไป2-2 2-2แล้วกลางนะคะ Well, again, likewise, a ดู split, ว่า right? แพท When แม you น get จะ a ตัด little ใคร bit ได้หรือเปล่า hot หรือ under ว่า the จะไหลหรื collar อเปล่า in the tail ends of these rounds, you're going to see them push for some information in the middle of the map, right? Oh, Yeah,แล้วไป the middle of the B rounds, rather, not necessarily the middle of the map. They're not แล้วไป B kind of doing นะคะ that at the moment. They're playing a little bit more reactive to see where มี GE are showing face, drones โอ in โอนอ towards ยู่ mid a คนห little นึ่ง bit นะ earlier from ชื่อ Shuna. หวานเพื่อ But อะไร right now, they have to hit their shots. GE are knocking on the door of this B site. You're gonna have to react quick, otherwise there's gonna be hell มี to เข้า pay แล้ว the entirety of this team. เว้ยแต่เขามาเยอะแล้ว Interceptor How about sad, to wow. fade away as well as Klaus will find the first traded. Managing to TP Oi, here and there, oi. but there goes Oh, no, Unitron once no. again exploding up on the Sweet. site. He is just so good, and everybody forgot what he is capable of, it would seem. Another 3k to break in towards this B site. And LP and Shuna are going to see if they can find any freebies getting in towards this B site. คุณเหมียว but เดนบอกว่า it's DFM gonna 2 be 1 เจน difficult. เหรอ เอาว่ะ เฮ้ยแพนด้าเอาด้วย แพนด้าไปด้วยนะคะ แพนด้าเชียร์ Difficult would DFM be เหมื an อนกันนะ understatement right now. Oh, just trying to clear out the forward positions, but Pat's holding the angle all the way out back. And Shuna is stuck. Oh. Trying to go for the swing, hope for a kill or two, but not afforded. ไหนซื้อ You smell that? That's napalm. That's giving homing missile. Gunpowder? Gunpowder. There we Gunpowder? go. That That's the smells... scientific. แต่จ term. ริงๆของ smells เบอร์ like เรลนี่ก็ success เข้าใจ in the ได้นะ rounds คือ for me ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เพิ่ง Smells เข้า like มาเนาะ somebody going in ต้อง through บอก the ว่าเป็นทีม site ที่เหมือน being เพิ่งเข้ามาด้วย propped นะ up with the rest of the team shooting in the util to layer in approach แต่ together as a บอก unit. เลยนะแพนด้า And รู้ it สึก just ว่า so happens เอา that Unitron is the one to reap the Headman reward in เข้า that มา one, right? นี่ We've แบบ seen ว่า Javi have a lot of opening success in these rounds as well. โหด It definitely feels like anyone on GE is going to be able to do something
นี่ก็เอาออฟ GE อย่างเดียว something เลยเว้ย damaging. เราเยอะ And they might need to do so again because Varel are เราเยอะมาก stampeding up this A site. Slight orb control here and there, but as you mentioned, a lot of talent on this global roster. A lot of talent on the Varel roster as เขา well, จะรับ right? กลับมา Gotta นะคะ remember, คุณ one แม year ว put together in the Korea's region, going all the way through into Ascension, running that one flawlessly to ascend in towards Pacific, and now they really need to do everything in the server to earn their spot to international events. แล้วคือสโมกหลอกไป1 ยุบนะคะสโมกมิด See how far they can เตรียม go. เข้าแล้วอุซา To be intimidating all the way through their, little content pieces here and there, but right now, ดูเฮเว่นนะคะเจอ snipping at the heels, finding some early shots. Autumn still เขาได้ around แล้ว though. นะคะ Autumn still ทีก็เหลื existing. อโพดแผ่น Seasons change, and global will always be a constant. But Autumn will not fall at the moment แต่ in this ยาก one, อยู่ Willie, อะ with that ไม่ outlaw มีปืน holding down the ด้วย line สีเท่า towards กันนะ security, where majority of Varel's force is looking to retake from. That's a hell of a line. เอา I love that. เอา Whoa! Okay, เดี๋ยว big on the swings, Wait. Barrel now. Wait. Kids on the block. Wait a minute They are here to อย่า say เพิ่งดิ hello. Crystal suddenly feeling a lot of heat, wanting to play around utility and the spike. Shock darts going back and forth though, and there goes another Sheriff. Just down to the Russian, but he will not be able to เฮ้ย find ไม่ได้ it. ดิเตง Klaus instead. เตงอ่ะ เตง That was a ง bit น of a อะ slip เปล่า up to come through เต from ง Global Esports เกิดอะไร there ขึ้น against the Sheriffs, not โอ้ hitting those deep my lines, god losing out เกิดขึ้นได้ยัง to ไง the pistols, and a thrifty แปล permitted ก over ๆ to the side of a Varel to maybe bring a little bit of stability back into เอ้ย towards ได้ this ยำ one แหนม because ด้วยเหรอเอ้ย ultimately แพนด้า right, เพิ่ง your สั่งมา opponent's เลย map ค่ะ pick, แพนด้า you're สั่ง starting off kind ค of ณะผักนะคะ atrociously 0 to เพราะว่า 5 down. You have your own อยากกิน timeout, you ผัก start to นะ come on back ช่วง and นี้ไม่ you ได้กินผัก feel a little bit confident. โอ้โห But the way that ค this ม second เกิ half น starts เขา as well, it โอ้ doesn't give you a lot of good feelings down deep in your guts. เฮ้ย So to come out with โอ้ a โห thrifty round ค like ม that ไป has to be huge for Varel. Track them down. ทำเนียนอะไร Would keep them คุณมาเนียน in อะไร the คะ game, keep them excited in their seats. โหยิงคมจัดเลย Ops afforded now because of that. Well, Yudo-tan can just pop that evolution and go on in through all of this util, just charge in. Somewhat fearless, but that's not going to shield him from an op shot like that. No. Collateral through and through, and now Patman managing to find some trades as well, taking up huge space. And if you want to maximize this, you are using the Drifter Zexy to get in to permit Cinder and Klaus to follow with all the information. He's a little bit far forward to the rest of the squad though, and exits that drift early. Just to create a bit more pressure around the back. Patman unfortunately โอ้ going โห down, NT trying to save เกือบ the แล้ว day, but Zexy เอาว่ะแล้ว manages เขา to ตามมา arrive ติดๆ on เลยว่ะ time for Varel. เขาไม่ยอมให้ไปเลยว่ะเขาตื่น And แล้ that ว is another important ถ้าไม่รีบ round ไป for ต่อนี่ Varel มีสิ to ท be ธิ์ตามทัน finding นะ a bit of an เออ economy check for Global Esports as well at the tail end of this one, and โอ้โห they'll be able to kind of เขา put ไม่ยอม something ให้ together เล่นจริงๆอ่ะนิด into เดี the ยวเอ next ง round, but you do have to start to consider, is this another position for the side of Varel where they เขายังให้เราไปต่อ figure อ่ะ things out later in the โอ้ half, โหไลน์ then อัพ maybe make a bit of a สุดๆ comeback จริง with some space Oh, to spare oh. as well, right? It's นี่ not เดีย like ว we're โอ้ย seeing โยน GE ของ on ดีจัง 11, on 12, where แล้ว any ก็ sort of คม slip แบ up บ can give them the map point โอ้ for โห victory. โอ้โห 4K in the end for Zexy. 25 and 13, by the เซ way. สซี่ยิงไป He is, 25 แล้วอะ silently putting up a lot of numbers in this one here, but to what avail? ยังพอ Need to ซื้อ see ได้อ more ยู่นะทางฝั่ง conversions จี come น out นะ from Varel. นำไป3ลาวนะทีนี้ Look ต้อง to อาจ try จะ and ต้อง send พอส this ป่ะ to the third in คิด Haven. ว่าจะพอสไหมยังไม่พอสเหรอไม่พอสก็ได้ไม่เป็นไร Not too ทุกคน much ได้ยิน else. แพนด้าชัดป่ะคือ Just แพ in น the ด้าแบบ crystals ว่านอน going on to the Bulldog. เอกเนกนิดนึงนะคะ Yeah, Possibly could have afforded elsewise, but yeah. We'll see what happens here. 2 away from the Hunter's Fury as well, as Zexy is forced to TP away, being tagged on up. But it is still a helpful amount of members over here at this site for Varel, as Patman wants to change that. all the way throughout the backs. Zexy's managed to แรก find ๆ a กัน little ไป bit นะ though. Straight on through with this high tide. It does kind of tamper with things a little bit. แล้วคือทุกคนแบบว่า Still อู้ though, กันอยู่ตร spike งนู้นนะ planted, and that just might be enough for GE. 4 Oh, okay, versus okay. 3. There's that Hunter's Fury that I just did mention as well. อูโดตัน No, แบบว่าไป all playing together on the site. ว่าไปเมน Where do I dot? You're trying to find information as well, but that's been smoked off, shot down. Crystal out towards the back with Hunter's Fury too.
trying to stay around the corners, but here comes Klaus. Low HP, but Evolution's been popped. Continuing through and through, but now the entire team just collapses on the streets. Global once again with another round. And I like this aggressiveness as well that Patman goes in with there too, right? When you've got the interceptor on the side that's going to zap a lot of that utility where Klaus puts it, you need a different avenue to get on through. You're either pushing together as a team with just bodies and hitting your shots, or you're playing a piece of utility that doesn't really get taken out, right? He's just getting in towards the side, in towards his own smokes, or his opponent's smokes with these opportunities as well. They're just coming out and shooting you. It's pretty nice stuff to come out. A lot of different availabilities that they do have on เอาจริงเมื่อกี้นี่ต้องเชื่อใจเพื่อนมากเลยนะถ้าสมมติว่าแบบอ๋อใช้ไทม์เอาท์ไปครั้งนึงแล้วใช่ไหม GE อันนี้ครั้งที่2ของเวอร์เรลเนาะเดี๋ยวถ้าจบแมปนี้นะคะแพนด้าว่าแพนด้าจะลงไปตักข้าวมากินซะหน่อยนะคะหิวอ่ะตอนแรกว่าจะรอให้แบบถึงเย็นเลยอ่ะแต่หิวก็กินก่อนแล้วกันเนาะเราต้องอาจจะไปยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะคะเพื่อรอแมตช์ต่อไปนะคะ DFM กับ Gen G นะคะยังไงทุกคนก็อย่าลืมยืดเส้นยืดสายบ้างนะแพนด้าไม่รู้ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่นะคะบางคนทำงานอยู่เนาะ อือฮึเมื่อวานพี่ได้ดูแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูสดนะคะเพราะว่าอุ๊ยขอโทษพอดีว่าแพนด้ามีเนี่ยก็เลยไม่ได้ดูนะคะไม่ได้ดูสดนะแต่ดูเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ย้อนหลังสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสวน Unfortunately, Varel just does not have the ยินดีกับการเลิกงานด้วยนะคะ opportunities to be able to answer back. LP การมาของสวนจะทำให้ GE ได้รับชัยชนะปิดแต้มได้หรือไม่นะ For the entirety of GE just staking their claim, planting that flag down right on this B site. Patman hunting down the last one alongside Crystal, and there it goes. Map point. It's a slight whisper that comes in from LP at the end there, but it just goes with the wind, doesn't it? Because now it's map point. The timeout that was taken before the eco, you'd assume now that LP have a bit of an answer. Varel have a bit of an answer to come into this next round where they've got the buys. And I mean, yes, technically LP would need the answer as the IGL on this roster. Because that's just now map point. ไม่ได้ชอบทีมอะไรเป็นพิเศษ Serious point. I'm going to be the bearer of bad news as well. Cinder has really not found his footing in this map, has he? Highlighted that he was, what, 0 for 6 or something like that? Oh, what's he now? Only 2 kills that he's managed to find. Yikes. Let's see if he can flip that, though. Bit more pacier from Global Esports into this site, but it's just the trades that come on through. That Crystal 3 ต่อ 3 stamping his foot. เอาไงอุ้ย It's a lot of noise. แล้วเนียน As well as Patman แล้วเนียน in with the ได้ไหม TPs onto versus the top. LP Oh, trying to sweet. stay aware, but just quick on the swings again. Sweet. GE operating so smoothly. Klaus, do you have another clutch out for us? Smoked off around the back. I'm sorry to say, folks, this might not be his moment. It's hard. That is for sure. ของเขินก็ยังมี navigating นะคะ together to watch the flank. ยังมีช็อปดาบอยู่นะ Probably the closer. Oh, that's a tough angle. That's a tough fight. And unfortunately, a tough map for Varel as well. They put forward their best performance, but this จบไปแล้วนะคะกับแมตช์แรกนะคะ ก็ยินดีกับ GE ด้วยนะคะชนะไป 2-0 นะคะแล้วก็เดี๋ยวแพนด้าปิดโพลก่อนเดี๋ยวแพนด้าเปิดโพลใหม่ก่อนโพลใหม่ที่จะมานั้นก็คือเชียร์ใครนะคะเชียร์ใครกันเชียร์ใครอ่ะเชียร์ใครDFM นะคะกับเจนนะคะเจนจีนะคะ
แต่ว่าชื่อทางการที่เขาเขียนอยู่ก็เจนแพนด้าก็จะเจนแล้วกันนะแพนด้าแน่นอนว่าจะต้องเป็น DFM นะคะแต่ว่าโหวตให้ตัวเองไม่ได้นะคะมันอีดิทได้ไหมเนี่ยแพนด้าอยากจะเขียนจังเลยว่าแพนด้าเชียร์แพนด้าเชียร์ DFM นะคะจีเดี๋ยวเขียนโน้ตไว้ก่อนนะคะว่า ไปหยิบข้าวมากินค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูคู่ต่อไป โอเค งั้นเดี๋ยวแพนด้าเปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแพนด้าขอไปหยิบน้ำไปหยิบข้าวก่อนนะคะหิวนะคะ เดี๋ยวมาคึบ
โอ้โหเซสซี่ทำงานหนักจัดกดโหวตทีม Tequila ตรงไหนไม่มีอ่ะทีม Tequila ก็ทีมที่เชียร์ก็ทีมฟูเซนไงคะหิวมาก กินข้าวเย็นผัดคะน้าไปด้วยค่ะ เลยจะหนุบหนับนิดนึงนะคะ เขียนเตือนคนไว้ด้วยนะคะ ว่าจะมี ASMR การเคี้ยวได้นะถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะคะ แบ่งบ้างพี่เตฉันจะแบ่งพวกเธอยังไง โอ้เพ้อเจอกันอีกแล้ว จริงๆอยากจะกินผัดคะน้าแบบอยากได้คะน้าอย่างเดียวเลยนะ หารูปเอาโอแปะเหรอ นี่คือสั่งแบบว่ามีไก่มาด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวจะขาดโปรตีนนะคะ แต่จริงๆแล้วอยากกินแค่ผัดคะน้าเฉยๆ เอาจริงถ้าไม่อย่างนั้นก็กินคะน้าเฉยๆแล้วก็ทอดไข่เองก็ได้นะอยากกินแค่ผักอย่างเดียวไม่ค่อยอยากกินเนื้อสัตว์เลยอะเอ้ยไม่สิต้องบอกว่าอยากคะน้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินผัดคะน้าเฉยๆนะคะ แต่ว่าอยากกินเนื้อสัตว์อยากกินข้าวเหนียวไก่ทอด ร้านประจำที่เคยกินไม่เปิดอ่ะ ไม่สิต้องบอกว่าร้านประจำที่บ้านชอบกินนะไม่เปิดปกติแล้วแพนด้าเป็นคนที่ไม่ชอบกิน ไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวไก่ทอดเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินไก่ทอดมากใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ดีๆอยากกินนะก็เลยบอกแบบถามที่แม่ถามที่บ้านว่าปกติเอามาจากร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย 2-3 วันมาเนี้ยร้านไม่เปิดเลย เหมือนแบบโลกไม่เป็นใจ ทั้งๆที่ปกติแล้วแบบมาทุกวันจนแพนด้าเห็นแล้วแพนด้าก็แบบเบื่อนะคะพอไม่ได้กินนานแล้วพออยากกินร้านก็หายไปนะคะอกหักร้านประจำปิด ต้องบอกว่าอกหักร้านที่อยากกินปิดดีกว่า เพราะว่าแพนด้าไม่ได้ใช่ร้านประจำแพนด้าค่ะ เป็นร้านประจำของคุณแม่ หืม GE ไปเจอ PRX เลยเหรอ โอ้โห เหนื่อยแน่ งานหยาบเลยค่ะ ช่วงนี้ก็แวะโฆษณาซะหน่อย ช่วงนี้พี่เต้อาจจะติดเรียนบ้างอะไรบ้าง ถ้าหากใครคิดถึงพี่เต้ไม่จุใจอยากเจออีก สามารถจับจองบัตรมีออนไลน์ บัตรมีออฟไลน์ที่งาน Japan Expo ได้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะแมวแพนด้าก็ลืมไปเลยว่าปกติเขาต้องขายตัวเองกันด้วยนะคะ ยังไงก็มีบัตรมีถ้าเกิดว่าคนไหนสะดวกมาเจอกันได้นะคะ DPI 1,600 sensitivity 0.1เหรอ ช้าอยู่ปะ
อืม มีบัตรแข่งลายวีที่มีด้วยนะ ใช่ ๆ เพิ่งประกาศมาว่ามีเป็นบัตรแบบ เป็นเหมือนบัตรมีให้ด้วยนะคะ ลายสวยมาก ๆ เลย เดี๋ยวแพนด้าจะเปิดเสียงให้นะคะ เดี๋ยวรอก่อน ไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอก แล้วของแพนด้านะคะ เป็นวันที่ 6 กุมภาค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ บ่ายอะไรเป๊ะ ๆ จำไม่ได้ ต้องดูตารางก่อน คนไหนไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ความรักของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับบัตรมีตนะคะ เอ้ย ใช่ไหม มาได้ก็มาค่ะ มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ พูดไปแล้วก็เคิร์ดเนาะ แต่มันก็ไม่รู้จะใช้อะไรอะ ต้องใช้ข้อความสัมพันธ์เหรอ? ความแบบ relationship อย่างเงี้ยเหรอ? ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรไง อยู่เท่าที่ตัวเองไหวนะโอ๊บเนาะ ไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะ จะได้อยู่กันยืด ๆ นะคะ ท่าทางเหมือนแพนด้าเลยอะ เห็นแล้วนึกถึงตัวเองเลยอะ เห็นแล้วนึกถึงตัวเองตรงที่แบบนั่งดูอะ นั่งอ่านไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบนั่งอ่านรหัสตัวเองแล้วก็พิมพ์อะ แบบว่า ต๊อกแต๊ก ๆ ดูรหัสแล้วก็ ต๊อกแต๊ก ล็อกอิน ก็ไม่เคยจำเหมือนกันค่ะ อันนี้มันไม่แน่ พวกนี้เขาเป็นรหัสของทางนี้ด้วยไหม? แพนด้าไม่แน่ใจอะ ดูแบบดูพิมพ์แบบพิมพ์ต๊อกแต๊ก อืม Yasuka มาจาก โอ้โฮ ได้ที่ 1 จาก Challenger Japan เยอะมากเลย
ใช่ไหมมันน่าจะเป็นรหัสของทางนู้นแล้วเนาะก็ของไลออดนะคะเป็น ID รหัสไลออดแต่แพนด้าก็ไม่เหมือนกันแพนด้าก็ไม่เคยจำรหัสตัวเองอะจำไม่ได้ไม่รู้จักด้วยนะคะท่าเลยเหมือนกันเลยนะคะ อืม ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วใกล้เย็นแล้วทุกคนจะกินอะไรคะวันเนี้ยแชร์ได้ไหมว่าจะกินอะไรกันหรือยังไม่ได้คิดมันกินเชฟโบอืมลาเคียกลับมานะคะกับซิงส์นะคะมันสกินออกกับฟ็อกซี่ไนนะคะมันสกินนี่ไปอยู่ทีวันปะทีวันแบบสแต็กมากอะอืมทำไมแบบว่าถ้าโพสต้องปิดปากเลยอะแบบต้องปิดปาก ตอนนี้ผมอยากกินหมูกรอบมากเลยพี่เตจริงเหรอเพราะไม่สบายใช่ไหมหายไวๆนะแมวแพนด้าเองก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็กินทุกอย่างอ๋อแต่แพนด้าไม่กินหมูกรอบอยู่แล้วไงจริงๆที่ร้านน่ะที่แพนด้าสั่งอ่ะจริงๆอ่ะเขาเป็นคณะหมูกรอบนะแต่แพนด้าบอกเขาว่าไม่เอาหมูกรอบค่ะอยากกินแค่ผัดคะน้าไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเป็นผัดคะน้าใช่ค่ะใช่ค่ะอร่อย DFM 20เฮ้ย20ไปเลยหนึ่งเดียวกับรัตติการ โอ้ยแต่ละคนทำไมเบียวจัง อันนี้คือยังพิมพ์อยู่เหรอ ยังนั่งพิมพ์รหัสอยู่เลยอ๋อไม่ใช่นะคะ
หือคนอะไรใจดีจังLet's go DFM สวัสดีค่ะคุณเมฆจริงเหรอผมทำอร่อยมากเลยอะต้องเอามาให้แพนด้ากินแล้วล่ะสวัสดีนะคะคุณสุภกิจสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับ26เดือนเลยนะคะวิจัยทำร้ายผมหิวอะช่วยไม่ได้จริงๆแพนด้าก็หิวเหมือนกัน เฮ้ยเราจะได้บรีซไหมไม่มีเหรออ๋อบรีโตไปแล้วโอ้เดี๋ยวผมแฮกตัวเองแฮกยังไงไปค่ะมาดูว่าเราจะได้ไปถึงแบบ3หรือเปล่ามีโอกาสนะแพนด้าว่าน่าจะต้องแบบ3แล้วล่ะเอ็มสู้ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เห็นไอโซเลยอะไม่เห็นคนเล่นไอโซเลยเดี๋ยวนี้แบบว่าถ้ามีดูเลส2คนน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโยรุอะโยรุเวเลโยรุเรสอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นไอโซเลยไม่โผล่มาแล้วมี3คนนะคะที่เลือก DFM นะคะถ้าถามแพนด้านะแพนด้าว่าเจนจีชนะเว้ยแต่ว่า proof me wrong แพนด้าอยากผิดแพนด้าคิดว่าเจนจีน่าจะชนะ2-1นะคะช่วย proof me wrong ด้วยแพนด้าอยากให้ DFM ชนะ DFM 2-0ไปกลัวอะไรอินฟินโลค่ะก่อนหน้านี้ก็จะเห็นไอโซอยู่ในงานแข่งเนาะแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้เห็นเลยนะคะในงานแข่งครั้งก่อนก็มีเยอะผมไม่รู้ผมเดา2-1ไม่รู้ใครชนะใช่ไหมแต่2-1ทำไมเป็นไปได้อยู่นะ
เดี๋ยวเกมเริ่มแล้วจะเปิดเสียงให้นะคะ ตอนนี้ฟังแพนด้าเคี้ยวไปก่อน DFM นี่ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับเหมยจริงๆนะ มาแล้ว แต่อยากรู้ว่าทำไมต้อง detonation focus me ด้วยอะทำไมโฟกัส me เอาจริงๆแต่แอบรู้สึกว่าทีมจะเท่กว่านี้ถ้าไม่มีคำว่า me อะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้นะคะ อะคาเมะก็สนุกจัดนั่นคือนางเตรียมพับมาเองเลยปะน่ะ แต่เอาจริงถ้าในพูดถึงในทีมของเกาหลีทั้งหมดอะแพนด้าชอบเจนจีสุดแล้วนะ มันเรียกว่าเท็กเจอร์ตลกเดียว เอ้าทำไมเหมยอี้มาอยู่ที่นี่อะเจนจีอะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เหมยอี้เจนจี อืม นี่มันมิลเลอร์คอมเลยนะ ทั้งสองทีมเลือกเหมือนกันเป๊ะทุกตัวเลยค่ะ เห็นป่ะที่บอกว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นแบบดับเบิลดูลิทก็เป็นเหมือนว่าเวลีเดี๋ยวรู้เนาะ
โอเคค่ะ I mean, at the same time, I do want to say though, big time. Let's leave the Korean translations to Jen and Bella. I think you're a little bit overqualified. But yeah, it's going to be a fresh new coat of paint. A lot of upgrades for these two teams that we have here today as well. Yeah, of course, I've been following Kaide and Yasuko for quite some time. Of course, being at the Ascension, having the privilege to be around them and speaking to them, you know, off the stage as well. I was kind of waiting to see when a couple of those Riddle Order players were going to make their step into the Tier 1 atmosphere. Of course, you've got Jojo who's hanging around with them as well. You had Soldam, right, the original Korean Jet. I do believe as well GN, who used to be is actually now gone to play for Riddle Order as well, for those that might be following his story. So it's good to see that he's going to be continuing to แต่ว่า play ทำอย่างเขาท่าดีนะสามารถที่จะเปลี่ยน And I'm really ทีม excited for เชีย this ร์ได้ one, ตลอด right? เว They ลา got their melee back, which we saw on ถ้าทีมไหนชนะก็แค่แบบหมุนเชือกมา in occurrence that was there. They destroyed Boom 13-2, and they lost to Talon. So 1-1 for the melee. We'll see if that's going to come into good play. Playing the composition that Gen G play for this mirror match alongside Vitality over in EMEA. So แม่ there's a little bit of กินหมดพอ parallels ดีด้วยนะ coming คะ out in that one. But ultimately, this is a new พอดี DFM. เลย This is a DFM that have tasted playoffs for one series. กิน that ข้าว had เย็น never เสร็จแล้ว done it นะคะ before. กินเร็วมาก We are ใช่แล้ว looking to do more this year as DFM. We are looking to ไอ้เรียน see มี more ชื่อ as ราย an การ audience, and I hope that we do. ใช่ Yeah, got the extra life in the triple elimination bracket to bring that out. But for now, we're starting things out with DFM onto the defensive side. Mirror comp, as you have mentioned. More Abyss for today as well, and immediately straight มาค่ะ down มา mid เริ่ม for DFM to get some early แมป information แรกกับ as they Abyss assess นะคะ us แม back ป up สอง to เพิ่มแบบนี้ security. แมปนี้ Well, เป็น it's เจน Astra จี as เป็น well. คนเลือกนะคะ And you normally for the แล้วก็ Omen เจนจี play เป็น from him, so คน gotta บุก relearn this one. Well, ดังนั้นหมาย you ถึงว่า can DFM น่าจะ also เป็น give ฝ่าย it เลือกฝ่าย away. กันก่อน Spike planted now for Gen G. Everything's smoked off too. Some extra stars coming back online. Oh, Ui. 5v5 situation. Kaide to Chrome. draw first blood. First point of contact. It's just a bit of information for now, but at the same time, everyone else still alert as to where the other gaps are. Watching out for Heaven, but that's where they get to สวย apply เฮ้ย that pressure. DFM เล่น now ฉลาด closing in the distance. Texture needing to find the shots alongside Karen, but unfortunately, they will falter down to a command that ไหนซื้อ bandit. แต่ว่า Four เกม alive ยัง on เพิ่ the ง back เริ่ of ม that นะคะ pistol เอาจริ as งป่ะ well in a 5 versus 5 post plant อัน scenario. เนี้ย Might want เป็น to คู่ที่สี่ใช่ไหม go คะ for a couple of early ทีมไหน duels ที่ได้ perhaps พิ as สโต Gen G ก่อน a little แม bit ปแรก later เรา on. เนี่ย Because it is แพ้ going to be a bit of ทุ a กราย learning curve for them, right? How much stock do you put in an off-season Is event? this a curse? When you consider อันนี้ it's คือ best of curse ones หรือเปล่า as well, นะคะ correct? This is no longer the dominant Gen G of 2024 that was winning nearly everything or becoming second. This is a team that has to ตอน refine นี้ their นะคะ identity. in my DFM opinion. ได้รับ And you เคิ can ร์ด see นี้ไปแล้ว that นะ is คะ beginning with Texture starting to change a couple of his อย่าเพิ่ง agents ยื in น the pool as well. พี่ We're ชาย starting to see, you know, Cow move away from the smokes perhaps and into a Sentinel as a bit of ภาพมา stability. ค่ะ Lucky แต่ is แพนด้า coming รู้สึก back ว่า to ภา the พแพ้ IGLing. So we kind of have to see what this team actually now does look like in the Big 26. prove me wrong Really a lot of hopes as well. Prove me wrong, For please. Korean fans in the stands right now. Otherwise, for DFM, we talked about the upgrades. Clearly a big fan of them as well, following through Riddle Order all these years. Right now, just holding tight with the weapons upgrades. แพนด้าพูดไปก็จริงแต่แพนด้ายังพยายามเติมเจนจีนะ Let's see if คือ Gen G ลึกๆนั้นนะ can แพนด้า get a อยาก plan ให้ perhaps, just DFM farm ช up a นะ couple มาก of these orbs if they แต่ถ้าถาม want ว่าใคร to. จะชนะเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเจนจีนะคะ Maximize what Texture can gather. แต่ในใจนี่อยากให้ Seen DFM a ช bit นะ of an มาก adoption of the bandit so far, haven't we? Of course, I mean, kind of have to at this point. It's just so strong, but at Well, the same time, case in point. a little bit of an opening shot from Texture. But also for DFM continuing to push out, you know, some extra information around from where Yatsuko was pushing around. Kane, now the entire team is just aware. Well, there's the plant that goes down as well. So pretty good for Gen G, farming orbs, getting โอ a เค kill อยู่ or นะ two on a 4-4 plant. นะคะ And a Bulldog. It could get จะ interesting. เปิดแพนยังไง Everybody is over at the ledge side of things. จริงๆทุกคนรู้ว่ามันอยู่ในซอกสักคนแน่ Placing down the star is going to be a gravity well, but unfortunately with the stinger, Cess will be able to close in the distance. Zinx now playing as tight as possible, but unfortunately it might not be enough. He actually does manage to take another player down, but no weapons found just yet. Yeah, that really didn't help you out too much there, unfortunately. So Akame, again with the finishing kill with DFM up 2-0. There's a lot of good damage that comes through in that วันนี้ผม round. เช็ค So แค่มวยรองครับ to ดัง be นั้น completely honest with you, 2 Bulldogs จริง transitioning into the ค่ะ next ถ้า round เช for นมวยรอง DFM. ยังไงก็ See DFM how much น่าจะ stock ต้อง they ชนะ put back เพ in ราะว่า towards a buyout, perhaps. มีทุกคนบอก As ว่า Gen G again farming the Gen G orbs, getting น่าจะช plants, นะ getting some นะ kills in here as well.
แพนด้าก็เป็น albeit not the round counts. It'll give you a little bit of confidence early on the stage, you would hope, as they will move into their first buy up now and see what this double dive does look like, right? When we think about what Texture's going to be able to do with this Yoru as well, what spaces he's going to be able to find. For Zinx coming back from a duelist role ไม่มีปืนนะคะทางฝั่งของ DFM อ่ะเพราะว่าน่าจะไม่อยากซื้อทางหน้าจะได้ออกปืนใหญ่ได้เนาะสองปืนที่มาน่าจะเป็นแบนดิตนะคะที่เหลือก็เป็นปืนเท้าดันเลยนะ Tier 1, that is quite a leap, but still close enough for them to be able to have some confidence going in for some of these duels. Ash swinging it out left. Now off to the rest of the team. Oh, nice. Able to spray out two. โอ้ยได้ไปได้สองก็ 3 versus 3. โหดแล้ว A large rotation now for DFM to this A site and a bit of a stalled process for Gen G as well. Texture one away from the dimensional drift. ถ้าออกนี้ก็ได้ปืนนะคะ So whether or not he wants to try and challenge for that here and now, or we'll pick it up for the next round. ถ้าโรเทตนี้จะได้ปืน3กระบอกเลยทีเดียว Situations can always go either way. ไม่อยากให้ได้ปืนหรือ Even เปล่า if it is lesser weaponry for DFM, so you have to make sure you're calling correctly at the moment on Gen G. Taking that back. That's what it comes down to. The calls. You have options. 40 seconds to go. The gate crash is available. Yeah, I think for me, for DFM though, you just gamble this stack is 3 towards the A site, right? If they come into you, brilliant. If they don't, you just try and challenge out for the retake. You lost a little bit too much in the previous round. You do have access to the Hunter's Fury though for Akame in the next one, and I'm seeing 20 seconds on the clock. แล้วมี 2A ค่ะแล้วเขาอยู่กันหมดเลย Up through mid towards the A site now for Gen G. This is a little worrisome for me. I know. 10 seconds. Getting quite nervous about this Komodo, but so far so good as Karen will be able to swing out through the top alongside his team. Now on towards Texture, down against May. Gen G has managed to strike back. I mean, นิดเดียว lucky for Texture that he doesn't die there. That Bucky should have probably finished Texture him น่าจะ off. ต้องตายนะเมื่อกี้เสียดาย Yeah, unlucky for May that it doesn't. Texture น่าจะต้องตาย Around on the board for ฟังแล้วดู Gen น่า G กลัว now. แต่สวยแล้วค่ะ See สวย if แล้ว this game is going to be kept a lot of more interesting with some backwards and forwards affairs, perhaps unlike our previous one that was ultimately just a lot of rounds in a row consistently for both teams. Yeah, we saw those Texture รอดได้อย่างไร Still early days for this one, but also keeping the vibes up for the crowd as well. All of a sudden though, thanks to the alt point from B4, it's going to be dimensional drift straight into sight. Alongside Waylay just a bit, Zinx making his presence known. The entire team claiming the site. Like the pistol, it's another 5 versus 5 in a post-plan scenario, but will it be better for Gen G this time? A lot more access to อุ้ย utility. เราว่าอยู่ไกลมากเลย Early scouting for now. แอชอยู่ไกลมากโปรแพนนะกลัวแบบแฟลงมา A little bit pesky. No pop flashes, Wait, but they still managed to go for the swing. Shots not Swing. found. Crossfire broken apart. Texture still manages to steal away two, though. But nonetheless, it will be numbers now for DFM marching into A. 1v3 for Ash as he looks to click on heads. Unfortunately, too much cover to work against. Cess สวย will be เอา able to หลัง deal กัน the ให้ blow เยอะ against ก่อน him while ไม่ the รู้ว่า DPS บุก get จะเป็น stuck. ยังไง DFM up 3-1. ไหนซื้อ Yeah, very nicely done from Texture ผ to ม be เติม able to เลย get a ครับ couple of ถ้า cheeky DFM kills at the ได้ back สั there ก as 4-5 รอบ well. แบบ And นี้ you're เล่ looking น at ช that นะแน่น interceptor อน buying you 9-10 seconds. I noticed เอา just ว่ะ that it did มีคนเจิมเพิ่มอีกแล้ว tried to throw out ช่องนี้นี่ just เจอ as กัน it จ was ริง falling out of time. So that one was a little bit rough for them. Allows เรากด Texture มาจนถึง to ตอนนี้ get ยังไม่ away หยุด with สั a ก little ครู่ bit เลย of เฮ้ยเก่ง mockery มาก on คุณ the ซิล round. ส But ตา for ร์ me, I think one of the ตอนนี้เรากด problematic DFM positions ช as นะ well, เยี่ยม if มาก I'm เยี่ยม really มาก paying attention to วันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ utility, อย่าเพิ่งเอาโชคมาใช้วันนี้หมดนะ โชคที่คุณต้องใช้นะต้องไปใช้ในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ยังไม่เท่าไหร่ วันนี้ไม่สำคัญมากนะ So I need to see that fixed up for later. วันนี้ไม่สำคัญนะ ไม่สำคัญคือวันพรุ่งนี้นะ Once again for Gen อย่า G to ลืม try นะคะ to พรุ่งนี้ break ต่างหากที่ through สำคัญที่สุด apply นะ pressure down into this A site. Always a powerful position getting a scoped weapon on this open line. Texture really low in HP as well, down to 5. As Lakia is going to be the first one that finished off. It's just the lesser weaponry for Gen G, of แล้ว course, คือ in ใคร towards ใคร this จะตุย round. แล้วน่ะหอเทคเจอร์อุ้ย That is a nice shot. Lesser weaponry or not, still got to watch out for some of these guys. Uh-huh. Well, เพราะช่องนี้คนน่ารักชอบเจอ Yeah, bait out the chokehold. Draw out the interceptor as well. See if he can sell a little bit more of a fake Ui, towards là khỏi this đây B side here. bự. Then Kaede on his first
Frolic on the veto. เขาชื่อ He is ใคร going เด to, ว just note that nobody else ใคร is เด there. And it's an easy cleanup you'd assume for the rest of DFM here. สวยค่ะ As mentioned, เจอพรุ่งนี้รอเลยครับโอ้ยอย่าเพิ่งพูด very ถึงพรุ่ much ง in นี้ control all across the map. พรุ่งนี้5 โมงอย่าเพิ่งพูดถึงพรุ่ง Movements นี้ from Genji as well. พูดถึงพรุ่งนี้แล้วรู้สึกตุ้มๆต่อมาก What does พรุ่ง it นี้ look มันงาน like หยาบ now for Genji? Right? We've got the weapons back. Are we สวย challenging for an opener? Because I really don't think that you want to see another scenario where it's some 5 versus 5 post plant. But we know that DFM are also okay going for fights at the moment too. May hasn't really been too involved in the battles. You can exactly say the same thing for Lakia on the flip side, still on the donut. Right now though, it is the DFM squad looking for a little bit of this aggression in towards main. As they will TP and reflect out. Zinx for the opener onto Akame. We're just charging ahead. And there's the gap. And onward with the trades. Kara now feeling the Oi. heat, but he manages ๆ to พลิกไปตาทีละ hold. คน Kaede with the silent steps. And he cross cuts out of there as well. Really nicely done, but Kaede slips in towards the tower, Nice. finds Lakia. Spike down A. That's another strong angle to hold. Tries to work around the headshot angles, but unfortunately falls to texture. Now it's on to Cess. He spots them. He knows they're there, เสียดาย but เมื่อ no กี้ shot available. With that, the round will go to Genji through eliminations. Hey, investment of convergent pass as well for Singson there. Does go 1-for-1 in the end with a nice headshot to come on through in a little bit of a delayed trade there by May. All in all, though, Genji getting into the site where they necessarily needed to. And, well, even in the scenario where Cess finds a kill, perhaps the trades would have been there, you'd assume, too. Very needed round for Genji to get back on towards the board and maybe find some comfortable footing in this map pick that they are choosing in this series. Of course, DFM picking Pearl, for those that might just have joined us when this one started. Same time, just a lot of mental conditioning at play, always kind of wanting DFM to apply pressure, spend utility outside of A right now, just TPing away as well. Yeah, you drone pretty deep in towards A main and see that nothing's there, so I bet you'd feel comfortable just inserting May in towards main to hold that one, and you look towards mid a little bit more. You don't play too heavy forward as well as Yatska actually over towards the danger side of B, so there's a bit of an emphasis here on mid for DFM. A minute to go for Genji as they'll start to silently walk towards A, and this is the challenge for May now. How much do you get away with? Because there's no refract, there's only the light speed. Maybe the saturate, if you can toss it in time. โอ้ไม่ทัน It does slow, but not enough. Only the one kill. Gorgeous. Enough for the Hunter Fury to come out, in Yeah, fact. because the saturate still had a little bit of activation on that one, so nicely done from Akame. It's a 3 versus 3 scenario, as it's just the complete switch up towards this B site. You haven't seen Ash be able to slot himself in too deep just yet. Wait for the cavalry to come. And if I'm looking at this bit of a post-plant scenario right now, Clack, you've got the evolution that gets popped, you've got the cosmic divide too, but they're kind of insurance policies to get into the site, not in a post position. So we'll have to see how Genji do look to play the hold structure now, as it is a 3-player flank to come through from DFM. Yeah. Maybe hoping for more HP regen, but otherwise working around this แล้วมา cosmic จาก divide for now. อันนี้ Alert หม to ด the เลยแทง position หมด from เลย before thanks to the little chokehold. And Cess can drop his cosmic divide too. Oh, that's where things get โอ้ยังไง interesting. Slices the site in half somewhat. Oh, no. Still keeping things intact, though. Off with the swings, the trade somewhat bound, but this time it's DFM coming out on top. Yeah, 3 versus 3, you're trying to duck and dive with that wall there as well. You always DFM, understand that let's you've got to go. find the timing, right? You've got to have clear and concise comms to go through, but Hey, you you don't put- hear the audible scenario on the back of that. You don't know that Kaide's You already have pushed you, all you the way have up you, through the you put. cliffside for the eventual final trade. เดี๋ยว Nicely เดี๋ยว navigated ความ there for DFM เดี๋ยว as คำศัพ well, ท์ของ some เรา good จะทำให้ timing ภาพหาย and, นะ you เต้ know, ง a situation that could have got the better of him, right? What if the Hunter's Fury wasn't pulled by Akame there to get the trade? You've got a bit of an advantage for Genji where you can reset and play some numbers, so there's always these small percentages that come out in the moments that can definitely turn these rounds. And that 3 versus 3, yeah, Time DFM will out. come away with it. โอ้ยงั้นเดี๋ยวแพนด้าเอาพวกจานข้าวไปเก็บก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวแพนด้ามานะ
มาแล้วมาแล้ว Now lots of DFM bodies to potentially hit the floor unless Texture overstays his welcome and then dies. ตาย Surely อุ้ย not. ไม่ตายด้วย Man with the snipers, but here they go. ตาย Quick with the นั่น swing, ตาย some จริง additional cover coming through ตาย from Ash and Lakia. Oh. This is Gen G. They've laid out the traps. And now they've sprung. Lakia's on the board. In the eco round, the eco. Let's go. Yeah. We're cracking eggs. But at the same time for DFM, what are they looking for? In this round, some kills. Fingers crossed. But Gen G are backing off. Again, Abyss not really played for these guys, right? Last year, stretching all the way back to the beginning. In fact, the last time DFM did technically play it was against Gen G. And they lost. He lost 6-13, but benefit of the doubt, new year, new agents, new style, new players. Mirror Cop. ขอโทษ 30 seconds left. It's เห็น still, เห็นแบบว่าเห็น still is รอยฝุ่นแล้ว relatively ต้องดูด early, ฝุ่น but as far as this round goes, Spike planted. I don't know, Chief. Oh, it's just trying to see what damage you can do on the side of DFM, isn't it? And it's good to see that Zinx gets the priority of the plant to get the convergent pass in towards the next round. And, well, we just commit the unthinkable for the tail end of that one as well. No more ulti orbs to be เอา given over. 5-4 แล้ว ทำไมอ่ะ ไม่อยู่แป๊บเดียวเองแพนด้าไม่อยู่ DFM เล่นไม่ได้ It's very lovely and wholesome. แพนด้ากลับมาแล้ว DFM ต้องชนะแล้วตาต่อไป Kami ใช่ปะ went and did finger hearts to the camera as he fell off. But of course, as you pointed out from before, you know, they do this for good reason. But it is also Gen G just opening things up successfully. Texture now 13 up and 5. Let's see if this is an angle for Gen G to use that convergent pass in towards the site as well. May is at the right site to be able to maybe even throw his own back. You got to remember that Charon doesn't have evolution to be able to fight through that, but Kaede does, right? It is going to be May who does drop his own pass, however, there, and the push in from Kaede where I mentioned it. What a nice! gorgeous set of headshots to come from him. Shit. Can't quite get, I'll call it the clip at the end for the hungry 4K, maybe the ace as well, but you would assume that that's damage done in the rounds to not my see God. an equalization. nice nice Just perfect. เอาว่ะพอแพนด้าไม่อยู่พอแพนด้ากลับมาแล้วชนะเลยป่ะ Paths into the taps. เนี่ยบอกแล้วเนี่ย Would have wanted more, but นี่มัน nonetheless, we'll see if this ดี Gen นะ G เนี่ย duo ที่ will เมื่อ be วาน able นี้ to ไม่ pick อยู่ things up. ไม่งั้น Roll swaps here and there for these two. เกี่ยว Well, in เนี่ย this sort of position, you kind of just, as a DFM fan or a DFM player in this, you're just hoping that you แต่ don't ว่า falter. You don't give an opportunity ใคร to เด Ash and มาแล้ว Charon to be อย่าง able to โห bring ด this อย่าง back. โหด Shouldn't be, right? Yeah. Spikes down. Everything's known. You'll hear the crosscut. You'll see what you can do. 30 seconds to go. You're kind of okay if they're only at the bottom side of B main. Because either they're making a full run rotation with minimal time and eventually someone can cheat to rotate back over towards A. Or they are going to try and bully you in towards this B site. And with 20 seconds to go now, we know from our position that Gen G are going to try and run in towards A and get this plant. And เนี่ย DFM คือ will just คิด go for ว่า the retake if ตาม they ไป beat แล้ว into นะ it, โล which เค it ต looks ตาม like ไป they แล้ว will. So post-plant scenario now. How much do DFM potentially lose in this retake? Or is there an opportunity that Gen G can pull this one out now that time starts to become a bit of an issue depending on how long DFM แล้ว take? คือ Huge scenario for Gen G to win this one. That's right. อ่ะ Bottom line, 4v2. You need to take these duels and you need to win some of them. Especially with the Oh! going through. Hold up! Charon once again just cracks two skulls. Ash onto another. May answers back. When it comes down to the 1v1s, who do you back up? Oh, he's sticking it. Oh, He's going to get it. May, it's going to be so damn close. He's got it. He saves the face. Pros don't fake. Down to the extra second. May lost his buddies, but comes through with the goods. I got worried, Quack. I got worried in that 4 versus 2. How much would Gen G get back? How much were they going to be able to make that one plausible? Oh, it looks so damn doable. Oh, nice. God. Just take a breath. Let them speak for themselves. Reset. That one, เอ้ย what could have been เป็น for ไง Gen ล่ะ G. พอมาแล้วชนะเลยของจริง Somewhat heartbreaking, but they do have the Oh, economy back nice up. strength. Look at this. Oh, All you can do is laugh. some as things don't Texture. change. All you can do is laugh as Texture there. Unfortunately. Get the trade though. So you'll take that. May down.
in this lesser equipped buy for DFM, but they have achieved a tie at the half no matter what. Just for Genji to try to re-clear that space. I wouldn't mind seeing Caron try and get closer towards the evolution as well, right? Just a couple of charges away from that one. Oh, they're going to give it to Lagia. Yeah, 2 rounds to go. Will Lagia have enough in terms of plants and orb farming and kills to get it? He'll try and maximize it here, get the orb at A, go towards B, he can get the plant. So there's a real possibility he can get it for the next round. ถูกไซส์จัดถูกไซส์จัดอย่าให้เจอละกันอย่าให้เขาเจอละกัน Continue to waltz in towards this stack of B. Buckies. Yeah, that's where I get worried. Okay, well, it's a cosmic divide for now. 30 seconds left. Little nebulas here and there for Sess to poke around. He will be able to collect onto one. Akami looking for some angles too, but unfortunately, that will be that. Genji will still be able to right this ship. 6-5, trying to climb back up. Well, speaking of climbing up, trying to jump up on top of the site there with those buckies is maybe a little bit of advice. Should play a little bit cheaty around the corners, but hey. Genji do weather through that one. เมื่อกี้เสียดายนะแพนด้ารู้สึกว่าถ้าพิ้วแอบพิ้วกว่านี้หน่อยก็น่าจะพอไหวอยู่นะ Last round of the half now, and we'll start to see again for me if Lakia is going to be getting that Hunter's Fury online. Feels like that's an avenue for Genji that they prioritize. เนี่ยคือขึ้นไปข้างบนมันยากอ่ะแพนด้าว่าจริงๆจะบอกว่าพูดยากแฮะ I'm definitely looking at Caron doing more and Zinx doing more with the conversion paths. As May is just going to get out of mid, no one offering up their head on a silver platter for him. พี่เตเชียร์ใครก็ชนะพรุ่งนี้พี่เตเชียร์เป็นโอ้ยอย่าพูดดิ อย่าเพิ่งพูดอย่าเจิมกันอีกแล้วเป็นนักเจิมหรือไงฮะ See what you can figure out around the map at the moment. Sending in the drone up through mid, and you only got someone in spawn. You see that they are really rotating towards this B site. You get a bit of a feeling with the shuffling around the map at the moment from DFM. And you got all this veto utility still around the side as well. So we'll see what Kaide is going to be able to do here as the rest of his squad starts to come up towards this site as well. This is just going to be another big old brawl towards this B site where you're hoping that Zinx does put in the paths to kind of lay the way in. It should. Oh, but unfortunately doesn't really connect onto much. Not anything at all. Maybe afforded one kill because of that. The rest of the team coming in to mop up as well. Ash, the lone lurker left. He's been playing this position the past few rounds now. Quick to draw to it. 7-5 at the end of the first half for DFM. That's just very destructive at that moment, isn't it, from DFM when they recognize that Genji have all gone towards the B site. You kind of get the idea if you don't get picked up in the conversion pass, you're going to be able to shoot. You're going to be able to dance around this site, hold all of your angles, and it's just really strong and sharp shots to come out from all of the DFM guys there in that round. 7-5. ถูกไหมครับพี่เต้ Good effort from both teams. ไม่รู้ว่าเติมถูกหรือเปล่า couple of opportunities that could have gone the other ways from where we were seeing, but if you're DFM, you're absolutely happy with how that one goes in your first outing of the squadron, and if you're Gen G on your own map pick, I wonder is 5 enough for them? จะโดนไม่ใช่น้อย That's a really good question, Komodo. I do have to wonder that myself, because this is a little bit worrying. I mean, playing a very cautious and slow-paced tempo, but at the same time. The wink. Close, right? So maybe we'll see that if they Texture record hard to kill the highest ever in a single match in VCT PACIFIC history. But they got to do a bit more. โอ้ Texture record นะคะได้105คิวมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ VCT PACIFIC นะคะ Kicking things off with
Yeah, early warning call though, and now they're just going to get caught out with no weapons in their hands, or you would assume as Kaede finds texture. สวย And Calon whiffs up a storm. That is unlucky. Just aware as to what your opponents might do with a double duelist composition, right? And now, even with ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เป็นยาสกาตัวจริงอะแล้วแบบเดินไปเรื่อยๆอะแล้วแบบว่าเหมือนแบบเดินไปเรื่อยๆแล้วแบบไปแพนในไซด์ทำ Call ไง the numbers in towards the site somewhere. For my view on this map at the moment as ถ้าเดี๋ยว well. คงจะฮาดีไม่น้อยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะแบบว่าเหมือนแบบเดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นตัวปลอมแต่จริงๆแล้วคือเหมือนแบบเดินถือสไปค์เข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย From DFM, not shooting back against Ash here at the A site, which will now get backed up by Lakia. 10 seconds on the dart, so he's just going to have good crosshair placement here. Hope for at least a couple here and there. Oh, he just lights them all up! Holy shit! Lakia as well! My jaw is on the โอ้ floor. ไม่ได้มีของเขิงเข้าไปในหรอพี่ชาย Lakia perhaps, but it's Ash. He just plants his feet like that and comes away with the 4K. Crazy. Call him soap because that was clean. เฮ้ยแต่ไม่แต่คือต้องเข้าแต่คือเข้าใจได้นะคือด้วยความที่ว่าเหมือนแบบเรียงตัวกันมาคือเขายืนรออยู่เฉยๆอะแล้วรู้ว่าจะเข้ามาอยู่แล้วอะแล้วเนี่ยดูดิหนึ่งแล้วคือเหมือนเรียงเข้ามาแบบเขาเดินเข้ามาแบบหัวเรียงกันอะคือต้องบอกว่าดวงดาวมันเรียงตัวสวยอะโอ้จริงๆเสียดายแล้วแบบว่ามันไม่ได้เข้าพร้อมกันอะแบบว่าเป็นแบบบอยแบนด์อะมันเข้าเป็นแบบมันเข้าเป็นนางแบบอะมันเข้าเป็นโมเดลไม่ได้เข้าเป็นบอยแบนด์นึกออกปะบอยแบนด์นี่ก็คือเหมือนแบบกระโดดขึ้นมาพร้อมกันเหมือนเดวิดทีที่ขึ้นมาเห็นปะแต่ว่ามาแบบรันเวย์แบบนางแบบอะมันหนึ่งเรียงหนึ่งอะโอ้เราเข้าใจแพนด้าใช่ไหมอุ้ยแล้วลมอยู่ข้างในเยอะมากอะแล้วลมอยู่ข้างในแล้วลมอยู่ข้างในสมองเยอะมากอะแพนด้าเอาจริงป่ะแพนด้าก็ไม่คิดว่าจะอยู่ข้างในกันเยอะขนาดนั้นเหมือนกันอะAnd Genji are in for a rude awakening even with the phantom loss. เอาว่ะ It's just texture left. No longer. Yeah, I did say he's the one that had to farm up the frags, Nice. right? So let's see. 1, It's 2. still possible, but he's so low now. Oh, and Yatsuka's pretty far away. Spike. Oh. It only takes one shot though to seal the deal. Just run and gun it. That's all you. He heard him. Holding our breaths as Yatsuka tries to mind game his way out of this one. Eats one to the chest. A slight Oh, but now held in nice. position. Thrifty out for DFM. Oh, they answer back, don't they? Just like สวยมากเมื่อกี้ตอนที่แบบว่าแอสตาสโมแล้วเดินขึ้นมาอยู่ในสโม3คนข้างใน The thrifty in the second. That is a crazy and criminal. โอ้ยคลาสสิกแรงมาก Getting the job done. I actually thought that the traces coming out of the chokehold would have incentivized maybe a bit more sprays in towards the smoke, but it's just a jump in towards the smoke where you get classicked out of oblivion. That is a round for DFM that they had สวย no มาก business แต่ in คือ winning, ขำจริ but ง they นะ do come ตรง away ที่ with. แบบทุกคนอุดอู้อยู่ในสโม3คนอะโอ้โหไม่คิดว่ามันจะเข้าไปอยู่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกัน Next นะ round now, you're really starting to feel the loss of it. นี่ถ้ายิงทะลุอันนั้นไปเนี่ยนะ Around the off angles. แบบปุ้งปุ้ง Well, let's see if you will pass go and collect $200 or not here in the open May. Misses the shots, gets out of there. There's a bit of good steadiness from DFM to find the frags where required around the map. ละเอียดมากละเอียดมาก And now this 5 versus 3. You alright? Too many thrifties today already, Quack. ช่วยนี่ They're always entertaining, I will say that. And right now, oh. Ash, okay, a little bit of support coming through from Caron now. We'll see what they're going to be able to do with the classics as well here. A lot of smokes to maybe trying to play sneaky beaky around, but now that's not going to quite do that against full armor, is it? No, and everybody's aware that this smoke is a dirty position as well, though you look away at the millisecond as a Kame. Could have lost your life, you don't. But the rest of the Genji squad do. Flawless in nature for DFM as we now get into the meat and potatoes of the second half. The buy will come through for Genji. โอเคฟูบายแล้ว Really makes them think as to how they want to play around this defensive side as well.
past few rounds now. Suffered heavy losses out towards A main. Not to mention Texture, who might not have been having the best time of his life on this Yoru. But here we go. Again, I mean, it's a bit of a scenario where this isn't the 2024 Gen G, right? We have to think that they now are a different squad that needs to be doing different things. Losing Meteor, losing Munchkin, changing of IGL, changing of styles, changing of roles for players as well. But what doesn't change is some sort of consistency. Texture for a double, for a good opener before being traded out. So it gives you some good options for Gen G on this defensive now to try and inch a little bit closer back into this map. โอ้ Always take ได้ไป those. 2เทคเจอร์เมื่อกี้ Star players will always give star performances, but right now DFM not out of the fight. And Ash playing a different angle this time as well, right? Not deep on towards the site itself, around a little bit of cover. See if he can get one or two individually here. Oh, no, interceptor's right there. Some added cover. The rest of the team will be able to break through. And in this 3 versus 3 as well, Yardska can dimensional drift a little bit early because he's low in HP, use himself as a bit of a information gathering spot, but they're not really aware of this flank at the moment, or are they? I can see by the radar that Kaide is watching it from the crossover. Just kind of clearing out the back ends, holding the angles, luring Genji in. Trying to go in simultaneously, perhaps 3 separate angles. But does DFM have the reaction? Yes, they do. Yatsuka! The firepower is here, Komodo. Lakia has no choice but to back off. I mean, he was the one that was low in HP, wasn't he? So he's done a sensational amount of damage into เดี๋ยวผมกลับบ้านกับพี่เตด้าเลยค่ะเอ้าโอแมวไม่สบายโอแม DFM วไม่ได้ onto อยู่ round บ้านเหรอ number คะวันเนี้ย 10 on the tally. ยังไงก็เดินทางกลับบ้านปลอด Nicely ภัย placed พัก out from ผ่อน them นะ as คะ well, and even Kaide just very focused on that flank potential to come through from Caron. Really scared him away, didn't it? Drew attention away from where Yatsuka was playing. Gen G starting to feel a little bit worried for them on their map pick now. โอ้คมมาก This is not too much of a situation where you can get in with a buy, and if you drop in the next round, well, that's 11 for DFM. You don't give yourself a lot of room to make mistakes for the map. Time out now, exercised ขี่มอ by เตอร์ไซค์มาทำงาน DFM. โอ้ยังไงพักผ่อนนะคะ ถ้าพรุ่งนี้น่าจะหยุดแล้วเนาะยังไงก็พักผ่อนพักเยอะๆกินยานะคะแพนด้าเองก็กะว่าวันนี้เดี๋ยวดูแข่งอันนี้เสร็จอ่ะแพนด้าก็จะว่าจะกินยาก่อนนะคะเตรียมตัวนอนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวว่าจะมาไลฟ์ร้องเพลงช่วงกลางคืนค่ำๆหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ดึกนะคะจะได้นอนพักได้ ปวดหัวก็กินพาราปวดขาก็ทาเบตาดีนปวดหัวก็ทายาหม่องนะคะ สแปมสวยสแปมสวย ถ้าปวดใจเอ้ย nice
อุ๊ยขอโทษค่ะนั่งดูเพลินอีกแล้ว Back แพ to น the ด้าผิด history ไป for แล้ this ว team, ขออ right? ภัยด้วย 2024, they played 12 series, they won 2 of them. 2025, they ให้ played แพนด้า 15 งง series, ข they นาด won นี้ 5 of them. They made playoffs. So we're getting a good little journey on the up for DFM. ขอบคุณนะคะ And I'm looking like and I'm hoping like it's going to keep on going. The trends, แพนด้า the ว่าแพนด้า charts มีส are ติแล้วนะ charting. They're moving upwards. We like this. This is good return on investment. And if it's exponentially so, then we're getting DFM on the international side. And I think that Paper Thin Okay. is going to lose his marbles ค่ะ about โชค it. ดีค่ะ He's ใคร putting ไป on ทำ his, ธุระกินข้าว captain's ยังไงก็ hat right now, เราเจอ but, กันนะ You know, we'll keep that in view. We'll circle back to it at some point. Right now, it's just going to be Ash holding the angles. Texture, unfortunately, going down. Quick rotations coming through from Genji. Ash needs to do a lot here before the team gets there, doesn't he? Caron will meet with him and a little bit behind Zinx as well, but they really need to start to take the fights to DFM if, and I say if, they kept going in towards the site because they feel a little bit too much heat. They're going to fall on back for now. ผมจะอยู่กับพี่เต้เสมอเว้ยขอบ Some คุณนะ gaps คะ exposed. What's the reaction, the reply from Genji going to be? As taking the space, as getting a little bit of information of have they actually relinquished control of this position? Do we feel like they are indeed moving to the other side of the map? And that's why you see Lakia bring out the drone in towards main. Zinx finds Yatska, Caron falls elsewhere to Cess. So we're still in a balanced state at the moment, but with 30 seconds to go, โอ้ยเข้าแล้ DFM ว do have to go into this 30 B seconds side. left. A little bit back and forth, but now you're starting to hear maybe more movements towards B. That's the calls, but Lakia is thinking to hang back. Ash, good for at least one. And that is good value for Genji. Trying to play around the smokes now as well. Silent hops towards the top, but Cess managing to steal yet another. Ash with 3 under his belt and 10 seconds left to hold on to. Just play it safe. Your reinforcements are arriving. Cess is running out of time. And the pressure is on Genji. Will be able to walk away with another round. One more kill. They're still in this game. โอ้น่าเสียดาย Yeah, มาก very required for Genji that they don't see DFM เมื่อ get to กี้ 12 แบบเป้า because ไม่ that's เข้า where the หัว pressure นะคะ really ไม่ is งั้น put น่ะ on จ their บเลย shoulders, นะ isn't it? ไม่งั้นน่ะ nicely หมด done. เวลาพอ Time ดีเวลาได้ buying and ค่ะ the เวลา re-clearing ยัง of the ไม่หมด space and ดี just staying, you know, a little bit เพราะว่าไม่ได้ slightly ตัดสินใจ ahead ไม่ of ได้แผน DFM นะคะ at every point in that one. Would have been a brave duel for Ash to take had there been more members already a little bit closer towards the site. Imagine a world in which Kaede actually removed him from the equation there. There's a opportunity for DFM to get in towards the site. So a couple of really important duels going Genji's way there. Now hold on. Another buy to come through for DFM as they get a little bit pacier up towards main, of course. But is it going to be outrageously fast behind this drift of Yatska แล้ว now? คืออันติเข้าเอา Could be. เอาแบบ Depends เอา on what 12 Yatsuka sees, and the answer is not too much. It's an open site. Just a cosmic divide. A possible pop out from Lakia. Oh, he's got to be aware of this one, though. Surely the flash and Oh, Kaede just knows, he knows nice. exactly how to play that one with his teammate in May. Now you've got the tower control as โอ้เมื่อ DFM. กี้เข้า And สวย you've got to มาก consider for Gen G, how much time do you spend Oi. to try and go into this retake before you call it? Because you don't got credits for next round if this one gets lost. So clean, right? DFM covering all their bases. Genji putting everything that they've got into Oh. this one. It's an all-in play with Karon onto the evolution. With the kill onto May. A crouch! A generational whiff! Now on towards the final 2. Does Genji have it in the bag? They're sticking the defuse all the way. The shock darts are going, but it doesn't do damage. It doesn't matter. You're evolved as Caron there. You don't take shock dart damage. They put the right player on the defuse there. And I think Akame in that moment, I mean, there's just so much going on, right? You forget that sometimes, they're not going to take damage. Maybe the evolved player isn't on the defuse. Too much going on. And Gen G do come out with a good retake. I got a little bit worried when the evolution was popped and you didn't go for the double swing. But hey, it works out at the end for Gen G. They will hold on. 8-11 is going to draw DFM's first time. อีกนิดเดียวเองเสียดายชิวๆครับผมเจอไปแล้วชนะแน่นอนเอ้ยแต่ละคนนี่เชื่อมั่นตัวเองกันจังเลยนะคะหึ
Oh boy. Well, here we go. You know what? They still have the guns, but slowly starting to get robbed away as Karen jumps over with the judge. Suddenly the rest of the Gen G team on this site on high alert. Ash stunned up, but quickly refracted back. Oh, what can Ash do on the top of this site, though, when this Nebula eventually does fade on down? Such a strong position. He spots out at least one, but also exposed. DFM starting to find the angles. Convergent paths coming back through, though. And that's just May giving his team added cover. Texture. Oh, no! Oh, Texture win! What a shot, but it just punctures through. Not the kill. It's onto Lakia of Valorant. He tosses out the shock dart, trying to play the positions, but Cess has an angle. I was looking at the timing in Ui, that lo momentได้asไง well อะ for Lakia and for Texture in that 2 versus 3. Oh my god, Akame You รอ got ด a ได้ยัง dart that you ไง haven't used the whole round. You got a drone that you haven't used, and you just deploy that as your teammate looks to come out through the stairs with that operator. They get the leg, but I feel like the timing is a little bit missed from Gen G there. Are you droning to clear first, and then he peeks on the ping, or are you swinging together to potentially, you know, play it a little bit better in that scenario? They go for a little bit of a mismatch of it, so it's fine. They opted to do something, but now that one has not worked out, Quack, you're facing 4 map points. So นึ DFM ก is ถึง sitting ท่า pretty. แบบ texture Gen G breakdown have a Stinger and a Bucky behind the rest of the primary rifles. So you're feeling a little bit pressured on your own map pick right now. This is not the first display that Gen G wanted to put up. Definitely not. Take flight. Trying to work around the positions, a little bit starved for information as DFM are hanging back. Yeah, there's a drone up through middle as well to get Karen a little bit more forward. But as him and Zinx do hang around, what are they really playing for at the moment? Gen G need to come over towards this A site, but Yatska just obliterates Texture's face. And yeah, there's a trade, but you've seceded a lot of this control. And also the spike, someone has forgotten that. Well, it doesn't matter if DFM just continues to mop up kills. A bit of a Hail Mary approach from Gen G in this potential final round. Unfortunately, not fully paying off. Some slight ults do connect, but DFM, look at this. Starting to run circles around it. They've managed to bring the spike back on over. A fake tap reveals Zinx's position. And where is Ash? Yeah, he's still on the other side of the map. He doesn't have a weapon, by the way. He's only got the classic, so he's looking for a bit of an upgrade. He'll find the Vandal, but you've lost Zinx to Cess, who's got a 3k in this round. And Ash, I think the curtains are definitely starting to close on this Can map he of do Abyss. it จะทำได้ไหมสวัสดีคุณปืนนะคะ Pretty much sure เชียร์ dropping ทีม those อะไร guns already. แพนด้าเชียร์ DFM ค่ะ 1v4, all the angles marked. It's a last-ditch effort, but it's not going to สวยแบบ amount แร to ก much. It's DFM. โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวระหว่างที่รอแบบต่อไปเดี๋ยวแพนด้าไปเดินเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาแบบ2นะคะ ขอไปยืนก่อนนะคะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวกลับมา
paying a bit of Riddle เฮ้ยอะไร Order อ่ะ X นี่ไม่ได้ DFM ดู now เลยนะเนี่ย and it's a ว่าแบบ different ตอนนี้ comp ไป than ถึ the งไหน guys แล้ว from อ่ะ Riddle อันนี้ Order คือ are เหมือนแบบ actually เดิน used เข้า to มาแล้วก็แบบ they โอ้ย played ส it งสัย back เริ่ม in ไปนานแล้ว March of โอ้โห 2025 กำลัง so มา it'd พอ be ดี a hot minute between drinks for them โอ้โห Kaide back then was playing on สัญ the ชาต Spike ญาณแห่งแพน and ด้า Yatsuki ว่ะ was on the Fade so it definitely is a different look for what เอ they're อ deploying เนี่ย in แบบว่าเดิน this เข้ามาเดินเข้ามาก็ rendition แค่ with DFM แบบแบบกำลังมาพอดีเลยตอนแรก As คิด there's a ว่า bit of a mid-exploration เริ่ม for ไปตั้งนาน Gen G แล้ว on นะ this เนี่ย defensive side, whereas Meh. the spike I thought was going to go over towards คนอะไร A, เก่ง but จริง DFM thinking สวัสดี better นะ of คะ that, ทุกคน pulling back the duelists. Just making a lot of noise. Genji happy to hang around Arc for now. But who's going to be first casualty at the moment? ตอนนี้แบบสองให้มันจบลงตรงนี้แหละ Ever so DFM hungry for the frag is Gen G. Ooh. Zink's just going to tuck himself behind the box to peek out when Lakia's there. ไม่ No ต้องไปแบบสาม flash หร to อก be จริ able ง to pop below himself as well to peek off that you generally see in these sort of situations. So he's just hoping for a good sharpie old bait and switch shot as DFM start to look to greener pastures toward this B site where Charon is relinquishing a bit of the นี control. ออนเหมือนยี่กับนีออน We're เท going เจอร์ 5v5. Maybe. ใครจะมาใครจะไป They broke past. They're getting the spike down. It kind of is a 5v5. But it's a new look, remember, towards this Pearl, right? You can't just all go back towards long and play massive post plant. That's right. But this is the situation. Yep. One salvo and a delivery for Lakia. See what he's going to want to try and facilitate for a team to get into this retake. เออ It is a รู้ useful ไหมว่ามีอีกคน tool. หนึ่ง It's gotta be utilized correctly. Oh, อุ๊ย bolstered แล้ว in โดนทุกอย่าง alongside เหมยยี่ the โดนทุกอย่าง relay bolt. Some extra space being cleared out. Ankles อุ๊ย being wait, hold up. May อุ๊ turn ย around. He's come up with a เอาว่ะ 3K. เครื่องมันร้อนแรง Lakia left the low HP. เหมย May ยี่ up รี with เทิร์น a quad. สงสัยเวเลไม่ใช่เว Well, he's going to be feeling happy Sasai Vele about ไม่ใช่ that ทาง one, นะคะ Quack, I would dare โอ้ say. เหมยยี่เขา Feeling กลับ a little มา bit absent and maybe depressed over on map number 1 because he really was suppressed a lot of that time. 4 kills in the pistol. Damn. That's like almost half of what he had. in Yeah, the nearly. first map. But hey, you got to get that confidence out, right? Sometimes you can just have a warm-up map. You come out confident in the next Oh. one. You got to be Let's feeling go, that one for baby! sure. เหมย I ตื่น really แล้ like, by the ว way, the เหมยเข้า little บ้าน higher กั play บ from texture as well to try and slide in over above ไม่รู้ them. ว่า They เรียก were ว่าเหมยยี่หรือ vulnerable เหม as ย well อะ from the ง gravity ง well. เหมือน So กัน unlucky for texture that he didn't come out with something. That's what happens with those 5v5s. เรารู้นะ So many เห็นอยู่ factors. เก็บ We're past เก็บของ 5v5 post-match stuff. Like, let's get some kills in the middle of the round. Like this one? Yeah. Yes, Little like bit more. this. Anti-eco. Zink's down for the count first. As long as you don't see anything too untoward, DFM should be คมจริง finding คม this จ one ริง easy peasy. And แบบแรก also เหมย getting very แบบ close ว่า towards the น่าจะ lightning fingers for น่าจะ May. น่าจะคิวน้อยสุดเลยมั้ง แต่จริงๆก็น่าจะเป็นเหมือนตัวแบบว่า So เป็นตัว much, เปิด potential ให้เพื่อนเหมือน momentum หา up to ข่าว these อะไรด้วย upcoming นะ rounds. Gen G. อืม I think it's important for me as well to see what the decision making is going to be for Gen G on this defensive side, Yeah. nice and early as well, right? Like, what sort of things are you looking out for? Probably just some well-defined calls from Lakia, right? Playing towards the เอ้า maximal พี่ situations. ชาย Okay. Unlike that for Yatsuka, looking the wrong way with no backup. Oh. That's better. Yeah, it's not going to be a second kill, especially after you heard out the first. Here comes May slithering on through. Ooh, classic kills on the board. Ash and Karen. Player But standing. unfortunately now not having the range. DFM trying to stay close and tight. They come in running and gunning. And of course, cleaning up a little bit of damage here and there, but still around เมื่อกี้ width. เมื่อ Well, กี้ that หล่อน is ไป some ซะ good หน่อย value to come out of that round, isn't it? โด Two นัทได้ players อยู่ surviving for DFM go, on a let's map go. that has a little bit more long-range duels as well, right? So you want to be holding on to a couple of these rifles into the next round, which they do. The two Vandals will make their way into the third. But it gives hope, a hopeful opportunity to Gen G to be able to start their endeavors now on this defensive side. ทำไมเป็นคลาสสิกเขาแรงจัง But onto your earlier point, absolutely right. I mean, Munchkin going away, Lakia stepping, that's a ทำไม very คลาสสิก big เขาแรงกันจัง It, โอ้ it absolutely is. ทำไม I mean, เรา you ยิง look แล้วมันดู towards the ป๊อกแป๊ก instances that they did play this map. You had a, 9-3 defensive halves, 11-1 defensive halves. Gen G อุ๊ย were อุ๊ย pretty อุ๊ย strong on เขา this หยุด map ไว้ at the อะ beginning of เขา the หยุด year. ไว้ Right now, are they going to do the same? May is trying to go in. He actually overheats on the overdrive, but the new pistol does some good damage.
Good responses coming up from the new players from the side of Gen G as well. Now trying to play around the smokes, trying to go up around main. Oh, taking the shot against main. The spike carrier has been dropped. Oh, now they know that Yatsuka's here. Or do they? They're looking the wrong way. Zing's Oh, take the one. no! Yatsuka just Let's one-taps Caron. Deletes his face. That is Nice. disgusting. DFM find 3. Oh my Good god play-by-play, Komodo. That was สวย awesome. These are the things that Crosshair. shouldn't happen. They're in towards the Transfer. site. The overdrive overheats, as I said. The bandit gets คิด pulled ว่า on ตายแล้ว out. You've got นะ Zink still playing in towards the stairs where he finds one. He puts เอา himself ว่ะ in the FM มา corner. ว่ะ He spots out Yatsuka. Oh. He takes the 1 versus 1 instead of calling for Karod to swing together. These are the micro things that you need to be figuring out early on these rosters, just as individuals. Because that's not a situation where, you know, Lakia is calling for that as the IGL, right? That's the 2 players to quickly figure out what to do. Unlucky. I'll say unlucky for Gen G. Massive shots to come out from Yatsuka there. แล้วยาสกาไปคนเดียวอีกแล้ว Of all the games to have these happen, and right now, economy not really on their side. แค่สอง Yatsuka คน on the นะ outlaw. สองคนนะ Of จ๊ะ all the games would be อย่า more เดินอย่าเดิน worrisome หันหลัง than เพื่อน a นะ double พี่ elim. Fair enough. With triple elim, you can afford to make these mistakes, but it really does make you wonder, you know, เป็นห่วง what เป็น does ห่วง this ยาส Gen กา G team look like in this tournament? For such a storied team, Oh, and you sweet. love to see this coming out from Tection. Now a gun afforded to him. Good steal. But what ไม่ถึง else ว่ายิงส of วย แต่ว่า substance ไม่ is ไม่ใช่ there เรื่อ in ง this ดี round now? Playing the high-low is good. I like this decision. Yatsuka does have the outlaw that he could potentially find both of them if he has the shots right. So we'll see how that one eventuates. Meanwhile, Texture as well, continuing to run back and forth, you know, gather whatever information he can. Yeah, well, they do know that Zinx did slot himself in towards A main last round, so you've got to have it in the back of your mind as DFM that it's going to be a dirty location if you do still tend towards this A site. 30 seconds to go. Lucky is here as well. A good time special delivery, which he's got out, I believe, by that view, unless it's the salvos. Anyways, needs to be the right timing. It is the delivery. They're going to deliver a big stun. It does kind of cut them off. Running low on time as well. Bucky in hand. All you need is that one sweet kill. Oh, it's not quite there. Looking โอ้ย รอ for ได้ it. ยังไง Obscured by the smoke. Hi, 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 hi. Towards Carrots. Oh. Open arms. Sheriff shots fired. And now the rest of the team is circling around like sharks. The spike may have been planted, but is that going to be enough? Pop flashes. Gen G looking for the frags. May firing back. โอ้ ทริปตี้ว่ะ Slight trades as Karen comes on through from main as well. Oh. Akame isolated now, and Zinx will be the one to put that final nail in the โอ้ coffin. ย You don't really feel ไม่น่า confident เล as well as ย Akame there in that 2 versus 1 to use the drone, to use the shock darts, even though Zinx is really low. It's a bit of a fumble to come out there from DFM, but some sharp shots to come through for Gen G nonetheless, right? Stealing of the weapon. Good decision to ทีเดียว cheat จริ and ง rotate over towards the A site. โอ้ Nice เนี่ย and ตรงนี้ไปพลาด early. เสียของ And, นี่ก็เหมือนกัน just a โอ้ little bit of เสีย power ดาย off the shot. ดู Don't mind the whiffage, but มีแต่แบบโจรในมุม you โจร do ใน close it at the end โจ of ร the ใน day. ควันเหลือ Nicely เกิน done for Gen G. But will it continue? Buy up here, it'll be present for DFM as well. We're going to change things up and look to put all the eggs in this big Bang. basket. Nice and rapid. นี่แล้วโจรในควันเยอะมาก Early spam coming through from Gen G. Yeah, one away off the Hunter's Fury for Akame as well, which I wouldn't actually mind him deploying to permit entry for the team, as we'll see a battle in the smoke. Oh, and it's going so hectic. Relay bolts Oh all my God, around, what but also happened, bro? for May to make So it many all the way things! through back sight. So many Gen G, things going no idea where to on. look. They're all burning Oh my down God, the my utility head, of the my spike. Being planted eyes. successfully. Yeah, เกิดอะไรขึ้น Lando is waltzing in towards a nano โอ้ swarm จริง there, ว่าแพน and ด้าเป็นแพนด้า unfortunately, เป็น he's แพนด้า just คง meeting ตาย an อยู่ opponent. ใน It ดง feels แล้ว like ล่ะ everybody of Gen G is just at Oh a my deficit God. going into those battles What there, is right? that? They're stunned, they're walled, they're flashed, they're running into mollies. It just does not give อะไรก็ไม่รู้ give good confidence that you can come away with a Stun, victory in all those fights from our molly, position. And well, we see flash. that happen, don't we? Texture and Zinx down first. Whoa, Lakia oh, falls as well, and Ash and oh. Caron need to twiddle their Oh, thumbs now on this save. Another well-placed and thought-out round for DFM, and they're going to be rewarded. 5 alive, backing up on economy. Good attacking side start on Pearl. Almost similar to the previous map as well, starting things off 4-1. Gen G. How often do you see them playing against the back foot like this on both maps? I mean,
we're going to have to say 100% because we can't apply the same reasoning and logic to this new Gen G roster that we did last year. I really do think stylistically there is a massive gap that Munchkin has อ๋อ left in this เข้า team. ไปแล้วออกมา โอ้ยโดนลีคอนสวยจัด reinvigorate themselves in new โอ้ roles โห and new strategies because we saw a teetering Nice. down from 2024 เรีย for กว่า them and other teams are starting to คือ elevate ฝั่ง where คือฝั่งนั้นก็เซตอัพมาดีอะแต่ว่า small sample size they're playing เขาใช้ catch up. คำว่าอะไรดี Might seem minute, DFM you know, a player here or there, but it's such a big difference. วาง it's ของ also ไว้ DFM เอาจริง really ลีคอนเนี่ย stepping ถ้า up ใช้ in this เป็น series. จริงเลย I โกง will มาก say มาอีกแล้วทรงอะไรวะน่ะ As well, straight into the fire and the flames. Karen though will be able to โอ้ walk out ย with เขารอด kill ว่ะ as well ที from เดียว Zinx. So 1-for-2 trade. You'll take it. อะไรวะ Take น่ะ that as ช็อต Gen G. ช็อต Still นัว got all เย your อะมาก util towards this A side as well. One away from the lockdown. Texture and Ash also one away from their ults, and Lakia 2 away. Wouldn't actually mind trying to get a couple of them online and holding them for a really big ult rounds, because I have been seeing lately teams kind of throw an ult in here or there and you're not comboing them to their strengths. So โอ้ we'll เมื่อกี้ see เสี what ย the ดาย ideal เสีย scenario ดาย is คา going to เม be for Gen G if they're able to close out this round. 50 seconds to go. I believe Kaede was just spotted by Ash. No, it doesn't matter. Why? Texture will find him. That should be enough, but a couple more peeks here and there. DFM are trying to break open this window. Yeah, if they get the plan in the open, they're going to have to sit pretty in the site. And this Okay, you would okay, just okay. assume that Spike Caron planted. can deploy on over the lockdown, but he does have to run a big Fair old bit. mile over towards it, so it's going to take away some time from the spike. Can you really afford to drop the lockdown and wait for it? Puffin and puffin. They're just going to lock down over. go together as three here. All right. Last You're going to player. save the Ow. elves for the upcoming ones. You kind of know that you have the angles isolated. Got the full squad. Just a Kame left. Trying to work around the utility, but of course, once you have the spike getting stuck all the way through, the pressure has been applied. Kills going through though, but โอ้ย nonetheless a round for Gen G. Yeah, had he planted it a little bit more open and a little bit more susceptible to the stairs, for example, down that ramp, could have maybe navigated it a little bit better around the pillar, but, you know, these things happen, and for Gen G, they come away with the opener, they โอ้ establish all เมื่อ the กี้ good เสียดายคือ trades, เขาแบบว่า and they win the 3 versus 2 อัน at นี้ the end. Really คือหลาย important ครั้งที่ for รู้สึก them ว่า to keep เหมือน things competitive in this map and look for a little bit of that stability เหมือ on น this เดินมาแล้ว defensive ไม่ side. ได้เช็คอ่ะ คือเช็คไม่สุดอ่ะแพน And ด้า as I ว่า also จริง highlighted, right, a couple of those จริงๆ ultimates that were really close เสียดาย to be DFM gathering. หลายช็อต Now they've มาก got 4 of คือ them ไม่ online ใช่ and ว่า they're ยิง 1 point สู้ away ไม่ from ได้หรืออะไร Lakia. แต่ So ว่า they ตอนที่เหมือน definitely เลิ have ก a ไป way หรือว่า to อยู่ find อะไรเงี้ยเรา strong เลิกพ rounds ลาด now. ไม่เห็น That's what you're banking on. Opening kills as well with Zinc spinning around. Cess managing to trade. But even with dimensional แล้ว drift เรา coming up from น่าเสีย Yatska, ดายอ่ะคือไม่ เช็ค unfortunately ไม่ might not สุด amount to much. แล้ว Well, he's ก็ just by ไป himself. แบบ He's gonna พลาดแบบ have to เสีย take ดาย his อ่ะ own คือ TP นึกออกปะ out แบบพลาดแบบ eventually, or he can just whittle away พลาด with แบบ his ไม่ hand เห็น between his น่ะ legs. That opening ซึ่ง has แพ not นด้า gone รู้ the สึก way ว่า that ต you รงเนี้ย wanted. แบบ If you're แบบ dimensional นี้ drifting แบบ in, ว่า you're trying to ไม่ spot out ละ where เอียด your เท่าแมป opponents ที่ are. แล้วจ You ริงๆ shouldn't นะ see a DFM world เล่ in น which น่ะ Zinx is able to get away with หลาย 2 รอบ there. มากเลย คือ Bit of a slap in the face, unfortunately. เสีย for ดาย ใช้ DFM. คำนี้ละกันแบบเสีย In ดาย another อะไรอย่าง scenario เงี้ in a 3 ย versus 4, they're going to look จริ to งแพนด้า turn รู้สึก to ว่า this เจน B จีเหมือน side. อ่านได้แล้วอย่างเงี้ยเลิก Slap in แล้ว the แบบ face. ว่า Well, เหมือนเข้าแล้วไม่ That ละเอียด hurts. อ่ะ เหมือนไม่เช็ค ไม่สุด See ไม่ what มอง Karen ไม่ alert พอ can ใช้คำนี้ do. ได้ไหม She's got all the ด้วย utility. ความที่ว่าไม่แน่คือแพนด้าก็ไม่เชื่อว่าตังเรียนได้นะแต่ว่ามัน Wise แบบ from ว่า Caron ไป as well to start to ยืน fall ให้ยิง back. You don't ห know ลาย if ร they're อบ coming อ่ะ up the ใช้คำนี้ alleyway ละ or กันคือ if ไม่ they're ได้ coming out from ไม่ได้ main or สู้ a อ่ะ split ไม่ได้ยิง by สู้อ่ะ split. เหมือนโดนยิงหลังอะไรอย่างเงี้ย Play to the numbers here. หลายร 30 อบ seconds, 4 หลาย versus รอบ 3. มาก You can deploy your ult here. Spike planted. The whole team already quick to respond. Shock darts trying to do what they can, but nonetheless, now you're banking on Yatska, who's just been somewhat smoked off. Lockdown almost going all the way through now, a little bit early on the jump, but still a kill afforded nonetheless. Some more stuns, but trying to play the angles around the just running out of ammo. Caron cleans up. Oh, that is super unlucky for Cess in that spot, but these are the things you have to be aware of. You need to know in that Phantom, if you're going to run out of bullets, hit the damn shots. I โอ้นิดเดียว didn't catch if he went into those duels without the full clip of ammo, or if he was spraying a little bit earlier, but irrespective, it's one of those ones where it's ultimately, it's just kind of unlucky that he runs out of ammo, I think.
trying to play in between the cosmic divides. Brings it down to the 1 versus 1. It's, yeah. Feels bad. It's just really โอ้น่า unlucky เสีย one ดาย for เห็น them. ว่า And you see the sharpshooter. พลาดไม่ใช่ว่ายิงไม่ได้อ่ะคือยิงอ่ะสู้ได้แน่นอนอ่ะแต่มันพลาดแบบละเอียดไม่พอได้ร้อยอะไรอย่างเงี้ยเสียดาย Turn up the pace and see what you can แล้วว่า find. เหมย but it's เหมย going ใช้ to อันติไม่เคย expire เจอ in ใคร just a เลย mere อ่ะ couple of seconds. And what do you have for it? You've got control up through mid, control perhaps up through towards street. Okay. Does it keep the idea that you want to go to this B site yet again? 3 out of 3 retakes for Gen G is how they've found their rounds, and they've got a dimensional drift and an Armageddon that they can layer down as well for another if they want here. Problems for future 30-second DFM. For now, Pretty much. focused on trying to take on this first contact. And there is a star on the floor as well, ready for Ash to drop down when he hears any little footsteps, which do happen now, and he's missed the timing. Has it, but Maze managed to slip past, and that makes things very nerve-wracking. The Bucky to the head. Ziggs trying to track down. Just can't go. Nice Kanye play. with another frag as well. All of a sudden, in the blink of an eye, just 2 left for Gen G. May looking back to the Book of Darby, that is for sure. Bringing out something a little bit vintage for him, something a little bit necessary for DFM. For us to all chuckle about, and for the Gen G fans out there to บั go, กกี้ really? บักกี้แรงมากอันนี้เซฟเลยนะสองฝั่งนี้ DFM, สวย once the equalization, 5 versus 2. Again, another one where all 5 alive for DFM is going to be good for the further buys in this half. And I look towards the economy of Gen G as well here, Quack. 400, 300, and 200 trickling down. เนี่ยคืออย่างที่บอกอ่ะถ้าสมมติว่ายิงแบบสู้กันอย่างเงี้ยคือแบบ DFM อ่ะ one of them. Texture doesn't แบบ have ดี the มาก overdrive, so it is going to be แต่ว่า round number 9 that พวก will be ช็อตที่แบบเหมือนโดนยิงหลังอะไรอย่างเงี้ยเป็นช็อตที่น่าเสียดายมากจริงๆแต่ก็เข้าใจแหละแต่แบบเนี่ยถ้าสมมติว่ายิงแบบรู้ว่ายังไงอ่ะแล้วสู้กันอ่ะ คือ Just, you know, see เก่ง the foot, มาก that's enough. The movement's สวย insane. มาก DFM fans are loving it. Time out. But at the same Let's go time, you know, DFM เสียดายอันติเหมยเหมือนกันนะที่แบบว่าแต่ก็ดีตรงที่ว่าน่าจะเคลียร์พื้นที่ตรงมิดได้เคลียร์มิดอะไรอย่างเงี้ยอะแฮมยังไม่เข้ามิดแล้วนะก่อนหน้านี้เล่นมิดตลอดเลยแล้วแบบว่าทางเจนจีนี่คือแบบไปออกันที่มิดนะเอ็นทีค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
Honestly, they มั่งนั่งงง managed ไป to หน่อย get their shots in a bit of the open, looking at the angles that they need to. And it's just a bit of an aim tool everywhere. Not a lot of utility that's really becoming an ultimate be all and end all in damage, but you take it. เขา The crowd is พูด on อะไร the อ่ะ so something funny. แต่เมื่อกี้นี่คือแบบว่า Moving forward มี now อัน though. ตีของลาเคียใช่ไหม DFM with a ไม่ได้เห็น different อัน approach ตี this มัน time นะ into A main. I wouldn't actually, mind them falling back to just you know, very one-dimensional play, I'll call it here. Lockdown, push your opponents out of the side, get your deeper Astra Stars, get your duelists to dive on in behind it and get the plant. Now that you don't have the Armageddon, the Overdrive, a counter lockdown, you get the full respect that has to be given here. Ooh. Well, respect or not, though, Genji will look to play around the places that they do have, and that's going to be stairs right now. Texture onto the third, the fourth. Mr. 4K looking for the ace! Oh, he's yelling. He knows. Let me have it. Let me have it. Did we get rid of curse, Mr. though. Did we get rid of Mr. 4K in 2025? He had an ace. You know, he's hanging back. He doesn't want to have none of this. Let's see. Zinx. Oh, there he goes. Oh! Cess has revealed his spot. Okay. And Texas falling back. He knows. If I get the ace, do we lose or not? I think that's the more important question than getting the ace. Okay. ถ้าได้เอแล้วจะแพ้หรือเปล่า Hey, at least he's not trying to sacrifice everything to find it. Yeah. That's good. That's good. 20 seconds. Let's not give Cess any 1v1s. Elevated to the top of the side. I think you know what Cess that you also don't want to give it to him. 10 seconds. You don't really want to Is let he- him hold on. Is he just going to run and not give him the opportunity? Texture has to start sprinting. Texture has to start hunting for this one. 3 seconds. Just He's not going to find it. He's not going to find it. Cess can just hightail. Yep. Nah. I need Texture's reaction though at the tail end of this one because he doesn't. Yeah, there it is. You saw it. อยากเห็นปฏิกิริยาที่เจอเหมือนกัน Oh. Welcome to 2026. Some things never change. Might have new team, new players. We gotta view them under a different lens, sure, but this guy's still the same. 거기까지. 여기까지. 진짜. 오케이. จริงๆอะคิดว่าบอกว่า น่าจะเหมือนโดนบอกว่าให้รอป่ะ เหมือนให้โฮอะเหมือนแบบไม่ให้ไปเอาอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ป่ะชิจ่าเหมือนแบบโอ้มาโอเคอะไรอย่างงี้ป่ะ Mr. 4K อยากรู้ว่าพูดว่าอะไรอ่ะ แล้วคือกล้องขำกล้องที่แบบจับได้เท็กเจอร์ด้วยอุ้ยแล้วเซสอยู่คนเดียวอ่ะทำไงอ่ะ โอ้โหโอ้ยนายช็อตโอ้สวย
โอ้ยทีเฮ้ยจ้าโหเกือบตายเฮ้ยโอ้ไม่ได้มองไทมิ่งแย่จัดอันลัคกี้โซอันลัคกี้อุ้ยไม่ได้เปิดเสียงขออภัย I'm not the biggest fan of posting Larkia to these doors by himself, but if he can hit the shot onto a Kame, it would be good. Unfortunately, he doesn't. So in these 1v1 duels, these are the way that you let DFM get back into the round, because you're not, winning a 3 versus 5. You're losing a 5 versus 3. Yeah, that's where Komodo starts to shake his head. Oh, Cess. At his lips. Cross things here and there, but there goes Charon. Keeping things intact for Gen.G. Lockdown placed in, 30 seconds left. He's not an attacker, but they know that they've lost control of Art, and that lockdown is safe, that he can look at a singular angle to be protected for himself, and he can really force DFM to waste time to try and get in towards this site. And with the nanos placed at the front side of the site as well, there is just a very difficult way that DFM เข้าไม่ wins ได้ this round. แน่นอนยังไงก็7-5 Break them, reveal your position. Zinx just pops on through, and there's Charon right there. Really nicely played for Gen.G on the back of their own timeout at the beginning of round number 9. 4 in a row. Some good decision making and some really sharp shots โอ้โห being สี hit ตา as ติดเลยเหรอ well. So we'll see if they're going to be able to carry that Ủa, on điểm in mà. the exchange of โดน the ยิงหลัง halves อีกแล้ว as อะ well. Maybe try and เสี send ยดาย this to DFM the อะโดน third map in this series, which คือโดนอ่าน we เก haven't ม had ตลอด just เลยเหรอ yet in Pacific คือเหมือน Kickoff แบบว่า this โดน week. อ่าน It's been a duo so far. คือเหมือนอ่านขาดอะคือเหมือนโดน Gen.G อ่านขาดมาก คือโดนยิงหลัง See if they're going to be able to dictate their own pace. The texture on the Neon, a known quantity. For Zinx on the Yoru, new to Pacific. Very new, but starting to earn some of these stripes. The little 180 flick back there. Gonna need to see a lot more though. Well, Akame is going to have to fall on back right now, and with this quick execute from Gen.G in towards this A site, they are rapid in approach to see what they can do, and May with the frenzy is finding the first one before being traded out. No! And there he goes again, Lakia straight on through, quickly finding the trades necessary. May unfortunately not able to survive any longer. Kaide arriving on the crime scene, but needing a couple of bullets as well. Low HP, and then for Ash to swing on through, peppering more shots over, but at the cost of his life. They are so low, and Lakia has a frenzy. He can just wipe the floor with them. And he's gone to the right spot. Pushing all the way in, finds the first one. The right click though, Kaide ends it, what? There's no recognition, unfortunately, for Lakia after he finds that first kill. He turns around and, 2 right clicks, 3 right clicks come out from Kaide. He just didn't even turn back. That's
quite unfortunate for Lakia in that moment in time. DFM, I thought that they would be out of that pistol โอ้ย round เมื่อกี้ as โช soon ค as you ดี have the overwhelming force of โชค Genji ดี come ที่ลา in เคียหัน after หลั the ง first kills that May gets away. นี่ถ้าเกิด I'd ว่า like to see ส how he เปร got ย์ the ต่อ second ไปอีก one. นิ In ดนึง fact, ก็ I think ตุย he has to แล้ go ว for a reload, right? Gets it out, 1 bullet left, back to 15, gets the second. But it's this moment in time when Genji look for the stability, when they get the plant down, that I thought it was done. Apparently not. I think Lucky thought that as well, but Now, look at this. 1, 2, and then the left Oh, clicks. no. Yeah, there you go. Nice, Matti, nice. Just written in the cards, in the script for DFM right now on these pistols at least. In the script for DFM, is that who Jen was talking about? Oh. On the phone? Perhaps. Hmm. Opening game. But now, you take a bit of a breather onto the defense with the upgraded weapons. Yep, turret เราเล่น first มิด point มิด of ทูเอเหร contact, อ a high-low ถ้า setup ฝั่งของ behind it as well. ถ้าของจันจีชอบเล่น A เหรอ You got They'll the find Vandal for May. DFM you ก่อนหน้านี้ก็ waltz ไป in ดี towards this one and probably lose your life. Get off the drone. Oh, no, not quite. That's an unfortunate loss there. Now you're feeling the pressure with more salvos getting sent over, but Genji peeling off. Yeah, not the way that you would hope that the beginning of this round went for DFM, is it? Kaide has taken some damage to the body. Cess as well. I guess you would say that it's alright that Genji didn't take any of the weapons that were felled. Just the one. But it does expose some gaps around the map now that DFM have to be aware of. Just posting up Yatska, deep line towards B. Rest of the team stay towards the A site, which is very, very required right now because that's where Genji are going. I think that's why, you know, you got the alarm bot, you got Yatska. You know it's not coming towards B anytime soon. May is just so prepared for this. Karan, though, still fighting back. Just the one. But at the end of the day, DFM needed the round, they wanted the round, and they do get it after the pistol. So equalized 7-7. Now we get the weapons in the hand of Gen G. And we'll see what their attacking endeavors do look like on this map of Pearl. Of course, I know I highlighted a little bit earlier on, but on the 2025 adventures on this map for them, grain of salt because different look to the roster as well. Some good things from them, right? A couple of good wins. They have 4 at the end of the day, just losing their very first one at T1. But a lot of the rounds came from their defensive side, so they do have a bit of a mountain to climb on this attack side. Yeah, how about that? หนี So หนี that would be then the benchmark, right? That they kind of need to hit. Trying to do that with a different team, you know? Benchmark for a team like Gen G with the players on this roster is wins. Not really rounds. Either way. Trying to break on through from middle now. Oh! Don't get too overzealous though if you're May at the moment. Saw this position get the better of Alakia earlier on as Akame, I think he might have been spotted. The Bandit can't navigate a โอ้คาเม headshot onto Karon, who is getting ever so closer towards that lockdown as well. And there's that line that Kaide is going to get done dirty by Alakia. So a couple of kills. I might say gifted a little bit over towards Gen G. Drone going out. Yeah, that's appropriate. That's appropriate. We'll see what else Gen G's going to cook up, though. Trying to plant some players around. Yeah, it's the single waltz อ้าวแล้วทำไม success ออกไปตาย that ที gets ละ the คน better 2 of คน him. ละพี่ Gen ชาย G just being very passive and comfortable to allow DFM to go scoping for some further information, better positions and advantages. Yeah, trying to lure them out. May will be able to find it, but unfortunately, as the last guy left, Yatska, he's going to have to make the long journey. He died the millisecond the blind hit from the special delivery, the concuss. Yatska 1 versus 3 with the Outlaw. 2 players will lose to a single shot, so just Ash that's going to play on the other side of the map, essentially, because he is the Astra with the Gravwell available. So you just know that Yatska would have had to potentially tap the spike to draw that out early. And that doesn't happen as well. So this round is gone off yonder. DFM are not winning this one. And I'm thinking to myself as well, you're not really going to want to hold an outlaw potentially to the next round when there's some vandals on the floor that you can get. So you go in towards mid doors where Kaide's one is on the คือแบบว่า floor. งงทำไมออกไปตายทีละคน 2 คน
someone else. Yeah, the other guy that died. Why? Yes. Why? But either way, Gen G just being careful around these approaches, now finding a lead. Early stages on the second half, though, of course. And that was the lesser equipped one. It was Texture's gun, mind you. Lesser equipped in that round, though, DFM. Now they'll get the weaponry to come up and see really what these rifle rounds do have. Because for me, you know, you started off a little bit strong for DFM. And Gen G started to get a good feeling on the defensive side. But on this switch up, are they going to continue to do this? A bit of a brawl happening around A main now. Salvos are in, stuns and flashes. Everybody's blinded and smoked off. And hold up, though. Not able to fight. Yeah, Gen G. Recognize it so quick. Well, they're just forced back by all the utility. Now the order control can go over towards DFM. เจอแบบรองหูอีกแล้ว Some potential options off the space being gained. ถ้าเกิดว่า Oh, เดิน they're ตาม just หลัง going to ไป try หมด and เลย hunt together for the มันจะเป็นยังไง fight. However, you've got an early warning call technically at the front side of B for Kaede. But if that alarm bot does get popped, I think you're more worrisome in the fact that you've seen nothing on the A side of DFM, so you know it's going to be a strong stampede of members up through B. And Kaede is just getting sprayed through the smoke. I need to see texture vision on that. Yeah, they just wanted to play a little bit sneaky, but that's Texture. Check his PC. We're good. Well, there was an assist to come in through from Larkia as well. สวัส So ดี I คุณ think เจียงค่ะ some sort of combination on something. Anyways, lockdown in to get the space. Plant goes down. Larkia has an Armageddon. Ash gets traded. And if the space being cleared out as well, unfortunately, just no option for the rest of DFM. It's just a save. You've got to. There's no way that you're getting back into this round. It's just untenable. คุณคิดไปเองหรือว่าแม็กทิก็น่าจะอย่างนั้นค่ะก็เป็นไปได้ Find the first 2 rounds of this half. They lose to the rifles twice over for Gen G. How much of a gap will come out before you want to use that second time out? A hunt is important here as well, technically. You got a little bit of money that you can reinvest for Gen G. You cannot say the same for DFM and Cess. And that rifle does get pulled out of his hands. So only one translated into the next round in the hands of May. เอ้ยโอ๊คเดี๋ยวทุ่มนึงอ่ะแพนด้าขอตัวก่อนนะ He's คะ got the overdrive. That's what it was. There was a tag on Takayde. So they've เดี๋ยวทุ่มนึงขออนุญาตขอ where he's going to ตัว be ก่อน after เพ the ราะว่า ping come out and เดี๋ยว spray ว่าจะออก them. กำลังกายค่ะ Absolutely. แล้วเดี๋ยวจะกลับมา There's one player เดี๋ยวจะ on กลับ the มา side ร้อง of เพลง DFM อีก that was ทีหนึ่ง swimming cash ช่วง and yacht ค่ำ stuff. ๆดึก So ๆหน่อย they, นะคะ you know, could have done เดี๋ยวไปออก something for a กำลัง little กายแล้ว while. ไปดูแล Great ร่างกายก่อน Light ช่วง shield นี้ of พ Sheriff. ยายามแบบว่า Lion share of effort ดูแลตัวเองนิด has นึ to ง be done ค่ะ by May now in this ช่วง round. นี้อากาศเปลี่ยนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะแบบว่าเหมือนออกกำลังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย Quite the mammoth task. Just a main for now. Well, May is at the right spot. นะคะทุกคน TP is going to fade from Yatsuko. He's going to jump for all the info. อันนี้ but คือ has that ก็คิด drawn ว่า attention น่าจะ away พอ from เห็น May? เห็น How เว much can he get away with here? There's the first. Oh, he's dipping back in for a second with the relay, but a little bit too risky, so... Yeah, a different world perhaps if Yatsuko was ready with the blindsides available beyond the stun, that he could re-go for that as well, right? Get back to the high gear and just charge it a bit closer without the slide. But นาน thinks อยู่ better of it, อ่ะเล่น placing the 5 โมง numbers, 6 gives โม the ง gun to ทุ่มนึง Yatsuko. เนาะแพนด้าคิดว่าประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะแพนด้า play ก็ on เล the ย back กะ of เว the ลาไว้ประมาณ overdrive, ว่า perhaps, if he จะประมาณ sees สัก anything ทุ่ม towards นึ the ง B อะไร side, อย่างเงี้ย because ค่ะ he แล้วก็ really turns น่าจะมา tails ร้อง to the เพล other ง side of the สัก map. ประมาณ And แบบ poor old Kaede, 2 ทุ่มครึ่ง he 3 got ทุ่ม cold อะไร sleeping. อย่างเงี้ย So unfortunate. Reactions so crucial. But แต่ว่า right now for น่าจะ Gen G แต่ว่าเล่น to กันนาน go อยู่ in เหมือ with นกัน this ค่ะ playbook again, 30 seconds come in, left. re-clear. A lot of question marks for DFM. They're trying to piece this together. You've heard all the footsteps, so you know where this is ending right now. Akame, Yardguard, you gave the guy the good weapon, he gets one. Now the overdrive is here for May. This is good. No timer is ticking, but it is May after all. Just quick onto the micro flicks, and it's going to be a thrifty picked up by DFM. อุ้ย Nicely เก็บปืน done ไม่ from ทัน them, honestly. In the very beginning, they come out with the play with all the utility that gets dropped on down. They have the good ได้เล bait ย and ค่ะ switch ทุก as ค well, น and they ยังไง play it ขอบคุณมาก patiently. Honestly, I think that's the biggest thing เดี๋ยวว่า for น่าจะ them ดู in อีกสั that กราว round, นึง right? นะคะ May could have gone แล้วก็น่าจะ hungry ไป to เพ get ราะว่า more frags กะ with เว the ลา only ไว้ว่า weapon แบ in บ the game คู่นึงก็ประมาณ2 for ชั่ the วโมง side พ of อดีอะไรอย่าง DFM. เงี้ยไม่คิดว่ามัน But จะลา plays ก it มา better to the numbers, drops the gun อีกนิด over, นึง has แหละ that overdrive, pops it at the end for the rotation. He ran from A in the beginning to B in the middle, back to A at the end. คนไหนที่ดูต่อก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ 25 เดี๋ยวแพนด้าจะ He's ขอ really ตัว flipped ออก over. กำลังกายก่อน
ช่วงนี้ที่บอกอะพยายามออกกำลังกายทุกวัน Incredible, but still ไม่ทุกวันหรอกเรียกว่าวันเว้นวันอะไรอย่างงี้นี่ leaving the rest a little bit wanting. Yatska right now. I was going to say, when do you ever really expect a TP from a Yoru to go to the top of the site as well? That would have been pretty scary to come out. If he finds the first kill on the floor and then elevated for the second, it would have been a big hampering to Gen G's affairs in this round. Had that second occurred, so luckily for Lakia, stealth drone removes that. But what do you look to do now as Gen G? You've just left Zinx at this site with the TP that is in the site, by the way, and the Stinger at this close range. Yep, can't get the job done. Yatska quick with the op. Quickly checked, and now you're just walking into KJ utility as well. Yeah, it's just good positioning and decisions again for DFM in this round, where it's ดึงมาแล้ว essentially looking เหมย to วิ่ง put มาแล้ things ว over. I mean, you've got a bit of a save situation from Gen G coming into this round as well, so they will have a buy into the next round. Texture can pick up an overdrive if they go for an orb fight. nice ค่ะ It's gonna be Nice. Yatska. Oh my gosh, Spike Ash! down A. What have you done? 1v3 as he tries to scrounge up anything possible in this round. Work around the Caterpillar smokes, but May just quickly dispatches of it all. Yatska coming out with the 4K. โอเคค่ะ And if อุ้ย he ทุก was คน able to ถ้าเกิดว่า re-get ใคร out อ that ยู่ฝาก operator, ดู I ด้วย would have แพนด้าก็คงจะ been ดูเห putting มือน him กัน in แหละ some แต่ว่า helpful เดี๋ยวจะ hands to get the ace. ช่วงนี้ออกกำลัง Really nice ตาม play YouTube with อ the ยู่ operator in this one. เดี๋ยวน่าจะดูอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะเชียร์นอกจอแล้วกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่อยู่ไม่จบนะคะ Sort of แต่สุ beginning ขภาพ stages นั้น of this สำคัญ half ชะไหน after the pistol นะ second with 2 good rifle rounds of your own. Now you've slipped เดี๋ยว up เจอกัน with ค่ะ 2 ทุกคน rifle การ rounds. ที่ What เรา do you บอก look ว่า to เรา do? จะไป Well, อาจ it's จะเป็น gonna การ be เพิ่ม deploy a timeout. เพิ่มความสามารถให้เขาก็ได้ Need to, huh? โอเคค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ำๆนะคะ ขอตัวไปออกกำลังกายยามค่ำก่อนแล้วเจอกันนะคะ เดี๋ยวแพนด้าจะได้ตั้งไลฟ์ด้วย ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เลยเดี๋ยวออกกำลังกายทดแทนให้นะคะ เอาตับไตไส้พุงมาด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ